Keimami vakavinavinakataki kemuni tale Turaga ena mataka edaidai. Ni keimami mai donumaka tale Turaga na imatai ni Siga Tabu ena loma ni vula oqo. Keimami kalougata vakalevu Turaga ni keimami se bula tiko me keimami rogoca na nomuni vosa na Kalou. Vuravura sa bolei keimami tiko edaidai. Keimami sa veiraiyaki ki na veivanua. Keimami dau tatakube kina, keimami raica ni sa luluqa kece ga. A na ka keimami tiko kina ena mataka nikua ni keimami vakabauta ni se tu kece ga vei kemuni na veika keimami vaqara. Duidui na icolacola keimami colata mai Turaga. Duidui tale ga na ivalu keimami dui valuta. E vakacegu tiko na yalo i keimami ni keimami kila vakavinaka ni o kemuni na Kalou dina. Kemuni na Kalou dau veivuke, Kalou qaqa, e tu vei kemuni na veika kece, matailalai me baleta na neimami gagadre. Turaga na Yalo Tabu, ni kauti keimami ena vanua titobu ni nomuni vosa. Ni vakamataraitaki keimami me keimami raici kemuni. Meu na suka tale katoa ni oni sa vosa vei keimami na Kalou. Vosota na neimami malumalumu, ni bokoca na neimami ivalavala ca. Masu ena vakavinavinaka ena yaca e dua bau, na yaca ni neimami Tui, na yaca i Jisu Karisito na neimami Turaga, neimami iVakabula dina dauloloma duadua ga. Amen. Dabe sobu tale na mataka edaidai, vakalougatataki keda vata na Kalou. Taumada na noda vakavinavinaka sara vakalevu vua na Kalou ena mataka nikua, ni da mai tiko vakalelevu meda rogoca na vosa ni Kalou. Au sa veikidavaki saka tiko ena mataka edaidai vei kemuni kece sara na tiko rawa ena mataka nikua na veitiki ni yago i Karisito. Ni lako mai ena mataka edaidai meda mai sokalou vata ena imatai ni siga ni Turaga ena loma ni vula oqo. Oqo na ikalima ni vula. Na vula o Me, ka 2025, na naba oqo na lima, vei ira na Iperiu sa naba vakamareqeti sara ga. Baleta dua na vosa vakaIperiu na yacana na Kuris, means favor. Na yabaki qoka, na yabaki ena favour-taki iko kina na Kalou ena veisekodi taucoko. Baleta e tiko kina na lima, 2025. Sa qai vula oqo ena vula ena duatani sara kina. Baleta na ikalima ni vula ena loma ni yabaki oqo. Ia mo kakua ni vakawaletaka na veisekodi ni vula oqo. Na ka e sega tu ni dau yaco, tagica tu mai, namaka ena loma ni vula oqo. O iko mo vakaveiwekanitaki iko vakavinaka vata kei na Kalou. Ni da lako vua na Kalou e tolu na ka e ka bibi vua na Kalou me basika kina na bula. There are three elements used by God to create life. The Zoe life, the God kind of life. The three elements. Matai, na vosa ni Kalou, the word. Kena ikarua, na Yalo ni Kalou, the Spirit. Kena ikatolu, e cakacaka kina o koya na rarama, the light. Na tolu na ka oqo me tiki ni nomu bula. Se matalotu cava o lewena, mo vakila tiko ni yavala tiko na Yalo ni Kalou. Mo vakila tale tiko ga ni o bula tiko ena vosa ni Kalou. Mo vakila tale ga ni o lako tiko ena nona rarama na Kalou. The light, the word, and the Spirit. Na gauna e buli kina na vuravura, Vakatekivu wase 1, tukuni vaqo ni sega ni, rua na vosa vakaviti vakadomobula e vakayagataki kea. Sega ni vakacokotaki tu o vuravura, qai lala tu. Kena vavalagi, the earth was without form and void. Baleta na cava? Na butobuto e ologa tu na dela ni wai. Qai tekivu yavala na Yalo ni Kalou. And the Spirit of the Lord was hovering over the surface of the sea. Sa yavala na Yalo Tabu. Then God said the word, "Let there be light," and there was light. Vanua ya qai basika kina na vosa oqo na good. Then God saw that the light was good. Na ratou sa cakacaka vata, the word, the Spirit, and the light. Qai basika na vosa oqo na vinaka. Qai bulia o koya na bula. Those are the three elements used by God to create life. Matalotu cava o lewena, mo lako tiko ena rarama, bula tiko ena vosa ni Kalou, rogoca tiko na domo ni Yalo Tabu ni Kalou. O na vakila tiko na bula ena logaloga vinaka, ena bula ena vakaibalebale, na bula ena vakaikanakana tale ga, na taste ni bula tiko na tolu ya. So na gauna eda lako tu mai lotu, da mai dadabe ga, da sega sara ga ni ciqoma rawa e dua na ka me impact-taki kina na noda bula. Baleta ga ni da vakaweleweletaka tu na noda bula vakayalo. Na lako vata kei na Kalou na ilakolako ni veiwekani. God is a God of relationship. He's not a God of religion. Meda boletaka na matalotu cava eda lewena, no. He's a God of relationship. But relationship requires commitment. You must commit yourself. Sega ni o na vakawaletaka tu na nomu bula. Caka tu ga me rawa. Ena sega. O rawa ni o wavokita na vuravura. Lako mai Viti o nanuma mo na yaco mai ke, me na vinaka na bula, no. Ena qai ca sara vakalevu. Cauiri tale Australia, ena toso cake ga na ca. O na wavoki, baleta na cava? Na Kalou e wanonova tiko mai e tolu na ka bibi oqo ki na nomu bula. The Word, the Spirit, and the light. O na lako tiko kina, o na qai vakila. So nanuma, o yau meu lako na All Nations, se o lako na New Methodist, se o lako na, sega. Tiko ga na matalotu tiko kina oqori, mo bula tiko ga ena tolu na ka bibi ya. Kevaka e sega, o na cauiri. Cauiri, o na sega ni o na sotavi rawa. Oya e bibi tiko kina ni da sa lako mai vua na Kalou, meda mai vakadinadinataka. Vakadinadinataka na bula ni veiwekani vata kei na Kalou. Baleta o koya sega ni dua na ka e tiko vua ka lasulasu. Ka dina taucoko. He's the God of truth, and you shall know that truth, and that truth will set you free. Sega ni o na vakaveitaliataka tu ga na nomu bula. E dua na ka, a noqu bula tu mai ya. 1986, sa vakauti au na lotu Wesele, meu lai vulica na veivakalotutaki. Vulica sara ga vakamatailalai. Au rawa ni droini tu ga, lesu na yalo vua na Kalou. Sketching the gospel. A dau vakayagataka ni sa osooso na tamata. Cakacaka o na, cakacaka o ta, ratou cakacaka na gone. Sa sega na nodratou family time. Me qai ratou lai lotu tale Siga Tabu sa qai sega sara ga. Ka ga ratou cakava Siga Tabu ratou lako tu na picnic. Se lai sisili tu, me dua na nodratou gauna vata. Na lala na valenilotu. Valenilotu sa na lala. Sa lako qo i Niusiladi. Lako mai na veiyasai vuravura, keitou lako yani i Igiladi, ni veivakalotutaki i Igiladi. Ratou solia mai Igiladi e dua na valenilotu. E 364 na valenilotu. Me keitou vakayagataka. Sa vo ga e dua me sa dua ga na valenilotu dua na siga. Lala kece tu, tamani valenilotu vavaitamera. Rairai vinaka. Sa lala, baleta tamata sa sega ni via kauwai ni sa ra vinakata e dua na nodra gauna. Koya dau da qai vakayagataki qo na kina na sketching the gospel. Ra sisili tu, se picnic, iko lai dua ga nomu board levu, o droini tu. Ni o na droini, ra cici yani na gone lalai. Sarasara. Io, sa tekivu vunau sara tiko ga. Vaqaqara yani ira na itubutubu. Ra via na gone. Ra via. O ira ra sinai tiko, dua na ka ra sinai tiko kina. Ra lako yani, iko lako tu ga na droini. A lako tiko na vunau ya. Ra lai dabe na itubutubu. Cabe rawa sara tiko. Sa sema tale ga o ira na droini ya. Rogoca ga ra sa vakanomodi, sa tarai ira na message. Oti ya, o yala na koso. O so na tukuna, toso tale. Vola ga i ke, au na lokoloko na vunau tiko mai na valenilotu qo. Era na cici yani valenilotu. Baleta se kamikamica sara tu ga vei ira na message ya. Sa sogota koso. A na qai oti kina na sisili na Siga Tabu, a ra qai lako tale valenilotu. Luluvi koya tu e yasamu, tukuna vei koya, iko dau lako tiko i lotu na Siga Tabu? Se o vili niu tiko na Siga Tabu? Dua na qase mai Viti ya. Gauna sara ga vunau kina o koya, ra moce kece tu na lewe ni lotu. Sa ca sara ga vua tu na koya. Sa maumau noqu vakavakarau tu mai. Na moce sa caka tu qo ni tavi o koya na itutu ni vunau. Na noda ulutaga ni vunau nikua, ra yadra kece. Na ilavo. Ia vinaka na ilavo. Na ilavo e vinaka. E sega ni ca na ilavo. Sega ni tevoro na ilavo. E veiwakarawarawa ni ka. E? Money answers everything. Io, ko rawa ni vakarawarawataka tale ga na nomu yali. E? Bau so toka na gauna meda lako vei Jisu. Yalo vinaka. Sa kua ni agro, dua na agro marketing, na agro, na ratou na agro, dua tiko na ratou ad na TV mai Viti qo. Kena ad yani, sauriva ga vaqo, a tu sara ga na saini dola. Veisauriva kece na dola. Io, na vuravura qo ena lako tiko ya, totoka tiko ya, caka tiko na ilavo. Ia me nanumi tiko, me priority tiko na Kalou. Baleta o koya ena totoka i ke, ena totoka tale ga kina na lesu. Na ilavo ena biu tu mai, ka kece. Sega ni ca na ilavo, da vinakata kece na ilavo. Ko sa ulutaga kina ni vunau mai Viti ya. Sa vinaka, au taura tiko mai e dua na lesoni, ni bula vinaka, au sega ni cavuta nomuni yaca ni lotu se na vanua ni cavutu mai kina, e? Au dau vakabula tu mai na veisiga tabu, vei kemuni, au sega ni cavuta na matalotu, dou bula mai Niusiladi, no? Dou yaga e qiri ni vei au, e talatala, sega ni dau cavuta tu mai na yacaqu. O cei na yacamu? A qai tukuna mai o koya na yacana. Ke au cavuta kece na yacamuni, na oti e rua na siga au se vakabula tu ga. A ciqoma mada ga ke au sa tukuna ga Niusiladi, sa i koya, sa wili tu kina o koya. Na lesoni au taura tiko mai, na nona iserau na Kalou, the presence of God. Na inaki ni kena taura tiko na lesoni qo ka sega niu vakavuna, e biuta sara ga vei au na Kalou. Baleta, qo se ka 50 ni yabaki ni noqu lako vata tiko kei na Turaga. Na ika 50 ni yabaki qo, e dua na ka au sa raica ni tamata sa vakawaletaka na nona vaqara na Kalou. Kila tiko ni o iko, e tiko vei iko e dua na ka, e nona sara ga na Kalou. Sega ni dua, e rua. Matai, na yalomu. Ia, vakatokai tiko the invisible link. Ko connect tiko ni iko vua na Kalou. Sema ni lai o ira na dau vakatevoro, o ira na dau bese na lotu, mateni, e sega soti ni dua na ka ya, baleta dua na ka sa tiko rawa i loma vei ira me semati ira tiko vua na Kalou. Ko qo na ka e kauwaitaka tiko na Turaga, me na gauna e yaco kina na yalomu ena loma ni bai donu ni Kalou, na vanua ya o sa na qai tu kina vakamalua. Sa na qai kila qo na iwali ni leqa, qo na isau ni vakatataro, na presence ni Kalou. Vei kemuni na vakamuri au tiko mai, se o sarasara tiko mai, ni bula vinaka, na vakarorogo mai na veiyasai Niusiladi, kemuni na vakarorogo mai na veiyasai vuravura, veiyasai Viti, ni bula vinaka na siga levu edaidai. Kevaka o ni vakamuri au tiko mai na lesoni qoka, o na rawa ni o kila niu taura tiko mai vakamalua, baleta na gauna sara ga buli oti kina na vuravura vinaka qo. Raica tu na Kalou na matai ni siga, karua ni siga, katolu, kaono ni siga. E raica tiko ga o koya na vosa oqo na vinaka. A sa raica na Kalou ni sa vinaka, e yakavi kei na mataka, karua ni siga. Buli na karua ni siga, a sa raica na Kalou ni vinaka, e yakavi kei na mataka, katolu ni siga. Qo e sega ni vinaka ni vinaka, se vinaka ni tamata, na vinaka ni Kalou. Taucoko. Lai yacova na ikaono ni siga, sa vinaka kece ga. Sa qai bulia o koya na tamata. Na gauna e buli kina na tamata, qai kaya na Kalou, a sa raica na Kalou ni sa vinaka sara na tamata. Na ka buli kece era yaco ga na vinaka. O iko vinaka sara. Sa qai solia vua me vakatawa e dua na were. Na Kalou ga qai tea e dua na were. Vakatokai mai o Iteni. Kena na vosa oqo na Eden, the presence of God. Ni raica na Kalou na vuravura vinaka kei na tamata vinaka sara, e rairai totoka ga vua na Kalou me tiko ena nona presence na Kalou. Na were o Iteni. Qai tu na vakatawa were ca. Oti ya sa qai bulia e dua na kena uciwai. Uciwai qo qai drodro mai loma, e va na kena basoga ni wai. Ko e drodro mai na were o Iteni, vakatokai mai o Pisoni. Na qereqere ni uciwai ya na koula. E rai tu ga nei Atama, raica tu o koya na koula. Sega ni raica o koya e dua na vatu se dua na qereqere ni uciwai, na koula ga. Na loma ni uciwai ya. Tiko ga na were o Iteni. Na gauna qai talaidredre kina o Atama, qai lako tani mai na taudaku ni were. Na gauna lako tani kina o koya na taudaku ni were, rau sota vata kei na tevoro. Solia vua na kau. Na gauna ga e kania kina o koya, Na koula ya sa yali sara ga ena boto ni wai ya, sa lai vuli kece ena loma ni vatu. Vuravura taucoko ni o via vaqara koula, o na qivata ga na vatu. Na vosa vakaviti ya na qivata ya ni dredre nomu kelikeli. E? Sa taura na misini kaukauwa me curu ena loma ni vatu, me qai koto mai tuba. Qai mai vakawaicalataki. O rawa ni koto mai e 10 na tani na vatu, rawa ni solia ga o koya e dua na ba na koula. Kena dredre. Ia na vatu o Jisu, the rock of salvation. O koya e tukuni tiko, na vatu qo koya e qiqi kina o Koliaci. Na vatu qo koya e kacabote mai kina na wai, ra gunu kina na Isireli. Tukuni era sa gunu mai na vatu vakayalo sa muri ira, ia na vatu ya na Karisito. Ni o vinakata na koula totoka ni nomu bula, matai, lako mai lotu. Oti ya, mo yaco sara kina na nona iserau na Kalou, na presence ni Kalou. O na yaco na qai sotava kina na koula ni nomu bula. Au sega ni tukuna tiko qo ni talatala, au sa wavokita na vuravura. 70 vakacaca na matanitu au sa butuka. Lako ga qo na siga Lotulevu, siga Lotulevu Vakarauwai au sa vuka tale i Korea. Jiune keirau lako kei Radini na vitu na matanitu mai Afrika. Meu lai vulagi kina na nodra conference. Sa wavokita tiko na vuravura. Io, na cawiri wavoki qo, na leqa ga ni tamata nikua, ni yali mai na nona iserau na Kalou. The presence of God. Baleta ke sa raica na Kalou dau ni veibuli. Kei keda na ka buli ni totoka, ni da tiko ena iserau ni Kalou. Ya sa sega ni dua tale na veisautaka se me na cakava tale e dua na ka me na uasivi cake mai na ka sa raica na Kalou. Io, vei kemuni na vakamuria tiko mai na, ni vosota ni bera ni tara na lesoni nikua. Qai rau yali mai na presence ni Kalou. Na gauna rau yali mai kina i kea, sa duatani tale ga na ka e saravi. Tarogi Atama na Kalou, o sa tiko i vei? Kila na Kalou dau kauwai ni o sa yali mai ena nona iserau. O tiko i vei? Atama sega ni tukuna o koya, au tiko saka i ke. Koya qai tukuna ga o koya na ka sa raica, sa yaco, ni sa lako tani mai na taudaku ni presence ni Kalou. Au rogoca na domomuni, au rere. Na rere na uniform nei Setani. Ni o koya ni bera ni ravuti iko na vakarerei iko rawa mada e liu. Ni sa tarai iko na rere, iko sa tiko na taudaku ni serau ni Kalou. So dau sega ni moce rawa. Na levu na nona rere. Au rogoca na domomuni, au qai rere. Au qai vunitaki au. Baleta niu sa luvaiwale. Kena vakadomobula duadua ko na kena ikatolu ya. Rere, vuni, luvaiwale. Na Kalou qai taroga ga vei koya, o cei tukuna vei iko ni o sa luvaiwale? Who told you that you are naked? Vakasama na Kalou. Na nodrau veitalanoa e sega sara ga ni tukuna kina na Kalou, iko na luvaiwale. Sega. Sega ni luvaiwale qo ni yali kece nomu isulu. Na luvaiwale tukuna tiko qo ni o tauvimate, dravudravua, na ka kece ga e vakatotoga na nomu bula, e tiko na taudaku ni were ni Kalou. Ia na tamata nikua sa saga sara ga me lotu. Vakaitutu vakalotu. Sega ni ca ya. Ia sega tale ga ni vinaka na itutu se na lotu eda lewena, baleta e sega ni tiko kina na vinaka. Keda meda na lako ena nona iserau na Kalou, na presence ni Kalou. Me vaka au kaya tiko, au sa cicivaka tu na veivakalotutaki lelevu i Viti. Ra vakarorogo vei au ira italatala qase kece niu sa lesu mai na vulica na veivakalotutaki. Vakavokiti Viti. Dua na ka noqu dokadoka niu se cauravou lailai, au sa control-taka tu na veivakalotutaki. Au na pet ni valenivolavola liu ni lotu Wesele ena Epworth House. Niu curu yani kea, au sa vakamareqeti sara ga. Baleta e tiko vei au na kila ni veivakalotutaki. Veivakalotutaki levu, qai caka na veivakalotutaki na 1980, no, 1989. O Alan Walker, Doctor Alan Walker, caka na Albert Park. Sa cicivaka tu na veivakalotutaki ya. Ra taroga mai na italatala qase, na qase levu, na caka vakacava, na cava me caka. A qai organise-taka tu. Qai dua na ka na dokadoka e tarai au. Ni se cauravou, se qai yabaki 20 vakacaca. Sa vakauti au na lotu Wesele. Io, au kila ni sa nona ituvatuva tiko ga na Kalou me na vakayagataka na noqu bula. Ciwa na yabaki noqu dau ni veivakalotutaki. Sega sara ga ni dua na vinaka au vakila. Na dravudravua sa qai sinai ga. Ni rau bula vakaveiwatini. Tautuvi mate. Curu i valenibula. Dua na gauna au sa taro, Turaga, ni Kalou dina beka o kemuni? Ba sa veicalati kece ga. Kalou dina o koya, io Kalou ga ni nona loma ni bai. Tiko mai na lako nona loma ni bai. Au sa wasea tiko mai, ni o rogoca na italanoa ni gone cidroi, the prodigal son. Na ibalebale ni vosa oqo na prodigal, the waste of time and waste of money. Ia, so na gauna o sega ni kila ni o vakalusi ilavo tu, vakalusi gauna. Qo na ka kece dau yaco ni da yali mai na loma ni nona iserau na Kalou. Yaco tu vakalevu vei keda na kai Viti, keda na vakalusi gauna, sa da vutuniyau sara ga kina. Na dau tukuni tu na gauna vakaviti, sega ni dua na gauna vakaviti, sega tale ga ni dua na gauna vavalagi, na gauna e nona na Kalou. Dauvunau wase 3, tukuna vaqo, there is a time for everything. God moves on time. And spiritual timing is the key to spiritual harvest. Na harvest e tu ga na veisekodi. Ka vakatoso vata na gauna. Tukuna vaqo ko koya, Volatabu vakaviti, dou volia me nomudou na gauna. Ni sa ca na veisiga oqo. Kena vavalagi e rua. Making the most of your time because the days are evil. Dua tale, making the most of every opportunities because the days are evil. In every seconds of your life, there is an opportunity from God. You must grab that. Baleta na ka kece rawa ni o volia lesu. Dua na motoka o sa volitaka, rawa ni volia lesu tale mai. Vale o sa volitaka, rawa ni volia lesu tale mai. Koula, rawa ni volia lesu tale mai. Baleta e tiko na kena value. Rawa ni vakarautaki tale ga na kena isau. Rawa ni valuetaki rawa. O Viti sa volitaki oti. Dua na matanitu. Qai volia lesu tale mai na tugalala. Dua ga na ka o na sega ni rawa ni o na volia lesu rawa. Na sekodi sa pasitaki keda tu oqo. Sega ni o na valuetaka rawa na kena isau. Ya na ka tukuna kina na Turaga, making the most of your time. Ni o calata na gauna mo vakalusi gauna, the days are evil. Ya na ka o sotava kina na veisiga ca. Dou volia me nomudou na gauna ni sa ca na veisiga. Na ca e sotava na tamata, ni a, na me vavarada mada ni valai, e? Ni a tamata dau waste time ga. Vakalusi gauna. Ia da vutuniyau sara tu kina na kai Viti ya. Au lako yani Amerika. Au sa tiko i San Francisco. Ratou buli topoi sara ratou na lalai. E, da gunu ti mada. Ratou ira marama buli topoi. Ratou qiri mai Sacramento. Ei, au caka tiko iro, qase levu, ko sa tu qo. Tamani gunu ti topoi levu, au caka tu qo. Keimami qai kurabui, oti e 3 na aua, sa kelekele mai na motoka mai Sacramento. Me ratou mai gunu ti topoi ga e. Ratou cici tiko mai na 3 na aua. Mai caka ga na gunu ti topoi. Au qo, vaqo vei iratou. Qo na tevoro. Kauti kemudou mai qo. Kemudou rawa ni buli topoi ga mai cake, dou gunu ti topoi. O yau na yaco yani keri. Qo na tevoro sara ga e kauti kemudou tu mai qo. Dou vakalusi gauna mai, dou vakalusi waiwai mai. Dou draiva tu mai. Nanuma niu taleitaka nomudou lako mai. Au sega ni taleitaka, Kalou tale ga sega ni taleitaka. Baleta e vaka tu ya na noda bula na kai Viti. O ratou ya ratou gunu ti topoi tiko. E? O, ke dua na ka lutu mai lomalagi, na Kalou e vakalutu mai qoka, dua na velei topoi. A sega ni kala vaka na topoi, ka e koula kena rairai, cici. Na topoi ya e loma ga ni 5 na miniti, e? Dua na ga cauravou ni kanakana mai Vanua Levu, keitou curu vata na mataivalu, 81. Keitou lako i Saina, qai Saina e na welfare ni Merika. Merika na welfare tu i kea na loma ni mataivalu sa duatani sara ga. Se tu ga na toa e loma ni fridge, sa tu na me biu tani. Sa lako na toa vou. Sega ni vinakata o ratou me da kania e dua na toa, dua tu na macawa loma ni fridge. Na cake mix. Yaco tu yani na pakete. Tukuna vei au dua na gone ni kanakana mai Vanua Levu. I kai, se buli kedatou keke mada, e? Na keke, na cake mix, au taura ga, au vakawaicalataka, biuta na tray, biuta na ovani. Bulibuli lako. Sa donu kai. Keitou qai mai gunu ti, a sa kaukauwa tu na keke qo. Au vaqo, kai, na cava qo? Tukuna o koya, sioni. A veisau na yacana. Kua ni dau vakalusi gauna. Kua tale ga ni o vakalusi ilavo. Ni na vulica na, au vulica na 31 reasons people do not receive their financial harvest. Sega ni dua ga na reason. Tou toso mada ga vakalailai kea, e? Mada ga na vanua ni lavo. Vanua tale ga ni caka ilavo. Ga i Viti na tabana ni vaqara ilavo. Lako e dua na marama vei au na valenivolavola, tukuna o koya, talatala, masulaki au mo caudre tu na siga. Na cava mo masulaka? Masulaka mada mo kakua ni buno. Au kaya, vakacava na kaukauwa ni noqu masu na siga oqo e solia tiko mai na Kalou, na buno tale ga e solia na katakata, rau sa veiwekani ga kei na buno. Au sa sega ni masu ga me oti na buno. E? Io. Ia vakatoka mada ga noqu ba osi. O, na iwalewale ni kere ilavo tu qo mai Viti. Sa vakadomobula sara. Au sa dau vakalala tu ga noqu ba osi niu lako i taoni, mo rawa ni kakua ni lasu. Ke tawa tiko noqu ba osi, noqu cici tu ga mai vale ya, na Sport City sara, dua na bank tiko, Damodar City, mai Suva, e. Ke sa dede tu i Nadi, sa tiko na city ena veivanua kece. Damodar City, Garden City. Damodar City a tiko e dua na baqe. Au noqu cici ga mai vale ya, na baqe Damodar City, vakacurumi kece. Ke dua na dola vakacaca mada ga na koini, curu mada ga yani, lala tu mai noqu ba osi. Baleta noqu valenivolavola tu sara ga loma ni taoni. Mo cauri mai taoni, na veimataqali kere ilavo. Dau vosota, e sega. Dua na marama ya sa kere ilavo, talatala. Qai kaciva sara tu ga i cake na yaca. Talatala na Tabacakacaka. Solia mada noqu ilavo. Sega sara tu ilavo. Kua ni lasu. Tauri au noqu ba osi, au kolotaka ni vua. Qori. Lala kece tu vakadua. Kolotaka lesu mai o koya na ba osi. Au lako yani Westpac, sa qai drotaka mai na ilavo. Mo tou lai veivolia tiko e dua na ka. Raica ga o koya, tukuna o koya, lako sara, lako sara, lako sara, lako sara. O koya, a bula noqu ilavo. E kerekere mai au, sa na sega ni lasu, e? Vinaka vakalevu Jisu. Io. Na ka kece o vaqara, e tiko kece na nona iserau na Kalou. Answers are waiting in the presence of God. Na cauravou, the prodigal son, o koya e yali kece vakadua na nona iyau, sa lai tovolea na kedra benu na vuaka. The pods, na benu. Na vuaka na kena menu naba dua mada ga na benu. Me sa lai garova o koya na kedra benu na vuaka. E sa kaukamea ga na vatu. Baleta na vuaka, so vaka ga dua na disi tavioka, vuaka lailai. Koya na cuva tu ya me yacova ni vakatoboicu na disi tavioka. Na kana tu vua na vuaka. Sa lai tu i kea qai vakilai yalona. Au talanoataka mada ga e rua na vunau au rogoca ni dua mai Cunningham. A sova yani na gone qo na kedra benu na vuaka, rairai tu na vuaka, sa liu tale o koya, sa kana i liu. A vaka me qo na tama ni vuaka. O na mai dede. Nomu dede na neitou lila, baleta o na kania kece na kica. Ia, sega ni theology, na ka ga e vakasamataka tu, e sega ni volai ena iVola Tabu. Loma ni nona tu i loma ni bai ni vuaka, qai vakilai koya. Rogoca, ni o sa lai yaco ena dua na vakaloloma, e tiko e dua na mataqali sense. The sense of faith. There are five senses of the body, eda kila tiko ya. Ia na ikaono ena yasana vakayalo, the sense of faith. Qai kaya vaqo na iVola Tabu, ni sa kilai yalona tale. When he came to his senses. The sense of faith, o na raica kina na vanua e tiko kina na ka o vaqara tiko. Isa mai vale. Na vale nei tamaqu era kana mamau ka vo. Au sa mai mate na viakana ena loma ni bai ni vuaka oqo. O na ia o na lesu vei tamaqu. Lako yani o koya sa raici koya mo tamana. Ni sa yawa sara, sa cici mo tamana, mokoti koya e reguca. Na iregu ena vakaraitaki ni loloma. Na loloma ena lako tiko ga mai ena taudaku ga ni vale. Lako tiko mai na uca, lako tiko mai na cagi, na matanisiga, na Kalou e lomani iko tiko. Ia na taucoko ni nomu vinaka e sega ni tiko e taudaku. Tiko na presence ni Kalou. Sa yaco yani o koya i vale, na presence oqo. Na italanoa ya baleta na Kalou kei na tamata e yali mai na loma ni bai ni Kalou. Yaco yani o koya i vale, tukuna vaqo o tamana, "Hurry, bring the best robe and put it on him." Rogoca na vosa ya, vakatotolo, dou kauta mai na isulu vinaka sara, dou vakasulumi koya kina. E ready tu o lomalagi me solia vei iko the best. O iko ga o yali tiko. Mama, mama na ivava, moku sara na bulumakau, tekivu na marau. Ia na italanoa au sa talanoataka tiko mai, na tuakana na gone cidroi. Koya sega sara ga ni a lako i tuba. Tukuni vaqo, qai rogoca tu ga o koya na meke. Qai mai tukuni vei koya na bulumakau uro koya dau da raica tu loma ni bai, sa kena na tacimu. Kila na robe rairai vinaka, ko da dau diva me noda, sa daramo, dara o koya. Na mama. Lako na tamana, tukuna o koya, sega ni bau via lako mai, mo mai marautaka ni sa lesu mai na tacimu, qai vaqo o koya. Na balavu ni gauna daru tu vata tu kina, o sega mada ga ni o bau mokuta vei au e dua na me. Kana vata kina kei ira noqu itokani. Na qai lako mai na luvemu dau vasamusamu, qai mokuta tu vua na bulumakau uro. Ka vaqo tamana, iko sega ni kila na ka kece tu qo e nomu. Via dara ga na robe, dara, mama, dara, vava. Via mokuta ga na bulumakau uro. O koya e sega tiko ni kila. Na iVolatabu vavalagi tukuni vaqo. His older son was in the field, not in the house. The robe, the sandals, and the ring is for the people who coming into the house. You can be in the church, not in the presence. That's why you are struggling, going through battles of life. Vatataro tu. Vakaloloma dina na italanoa ya. Ni sega ni lako i tuba, ia sega ga ni sotava tu na ka vivinaka. So e nanuma tiko ya. Au sega ni biuta na lotu, au lotu tu ga. Sega. Sega ni lako mai na Kalou na Joni 10:10, o koya sega ni lako mai me mai rawa na lotu. Lako mai me rawa na bula. Na bula e rawa vakalevu sara. Na bula, ka tukuna vavalagi, I came to that they might have life, the Zoe life, the God kind of life, life more abundantly. E tiko ena nona iserau na Kalou, na presence ni Kalou. Milioni na vuravura na tamata ra lotu ra sega tu ni sotavi. Mai Viti sa 80% na yabaki qo. Na yabaki sa oti 75% na dravudravua. Yabaki qo sa 80%. Na kai Viti dravudravua, o keda da lotu kece vaKarisito. Dua na ka mosi. Dua na ka mosi. Me ra label taki keda tu na veimatatamata ni da tamata vakaloloma, tamata dravudravua. Baleta eda kila tiko na Kalou dina. Na ke so e kaya vaqo, ira qoka, na kai Idia, era vutuniyau tiko. Na iVola Tabu e tukuna, cava ira sa kila, era qai kitaka tiko. Ira sega ni kila. Dabe toka vata dua na turaga ni Idia na bogi, keitou gunu ti tiko, lotu tale ga vaKarisito. Tukuna o koya, Pastor, you know, we have to look at our relationship with God. Because God can open the doors for us. Au sa vakaraici koya tiko. Tukuna o koya, au noqu tu qo i Niusiladi, na Kalou sara ga e bless taki au tu. Au vaqo, iko na rawa ni lako mai ni mataka, sega keitou lai lotu. Ke lako mai keitou tukuna vua me tukuni yalo mada vakalailai. Io. O ira de sa ra mai kunea na Kalou, sa ra lako dina sara ga ki na nona iserau. Kedatou baleta na tou sucu ga mai, tou sa kilai Jisu tu. Koya tou vakawelewele tu ga kina, tou vakasabusabu-taka na nodatou bula, e. Dua ga na dredre lailai, o qai vaqarai Jisu. E, vakataki Watisoni mai vei keitou. Dua na cauravou tiko mai vei keitou, keirau veitavaleni o Watisoni. Koya dau curu suka i valeniveivesu. Dau tukuna ga vei koya momo Sakaraia na tamana. Watisoni, au ni raica ga na iVola Tabu sa tiko i ligamu, au kila na ovisa sa voleka. Io, keda kece ya. Dua ga na dredre lai tukuna vei koya vuniwai sa sega ni rawa. Ai, ka sa vaqara iVola Tabu, vaqara italatala. Caca wiriwiri vuravura nomu qiri. O kila kece na neimami naba na dauveimasulaki. Ia vakacava mo liu ga vei Jisu ni se bera ni yaco na leqa? Me qai lako mai na leqa, o sa tu, sa walia o koya, baleta ni o yaco mai vua, tukuna o koya vei Josafati, sega ni nomu na ivalu. The battle is not yours, but God's. Just position yourself. Stand still, you'll see the salvations of the Lord. Position taki iko donu toka ga. Kalou ena vala ena vukumu. Io. E ya gona na presence ni Kalou. Sa cakava tu na tevoro nikua, gauna oqo, na last lap nei Setani. Jisu sa voleka dina tiko ni lesu mai. Nona last lap oqo, koya sa cakacaka sara tu ga vakaukauwa ena veisekodi taucoko. Na ka e vinakata o koya me vakata ga na gone cidroi, mo lako tani mai vale. Sega ni tarai koya rawa na tevoro ni se tu ena nona presence na Kalou, se tu i vale. Tukuna vaqo, a sa bogi vica mada, kumuna vata nona ka kece ga na gone, rogoca, a sa bogi vica mada. Kau kaya tiko, na ka e vakayagataka na Kalou, dua vei iratou me kune kina na bula, the light. Koya qai vakayagataka na bogi. Bogi vica mada, kumuna vata nona ka kece ga na gone, ka lako kina dua na vanua vakayawasana. Na gauna sara ga e cavuka mai kina ya, sa control o Setani me vakalolomataka na nona bula. Ni o yali mai na nona isere ni Kalou, Jone 15:5, ni o tawase tani mai vei au, o na sega ni o rawata e dua na ka. Apart from me, you can do nothing. Dua na qase sa oca na vunau na nona koro, a qai kaya koya na Jone 15:5. Kaya ga na Turaga, dou tu vei au, au vei kemudou, toso tani vei au, kemudou ga. A sega ni via tukuna o koya, dou na sega ni rawata e dua na ka. Sa vaka era sega ni mana rawa e daligadra. Na ka e tukuna tiko, sa tukuna. Kevaka dou toso tani vei au, o kemudou ga. E? So sa yaco e dua na loma ni bai, na yacana vakaviti na qava. Ya na be, e double taki na be. Be plus be equals qava. Era qava sara ga nodra lako mai vua na Kalou ena gauna ni nodra leqa. O, au sa so na gauna sa sega ni via veimasulaki. Dua na neitou talatala qase qai lesu ga qo i Viti. Na vakarorogo tiko mai, Latu, bula vinaka. Se macala o vakarorogo tiko mai vei keitou, se o se qai o via yadra mai qo. Neitou talatala qase a liuliu, vukevuke tiko ni veiliutaki mai na Vualiku. Gone qo a moku mai Colo i Monasavu, na gauna ni kaulotu. Au tiko i valenivolavola, meu lako cake meu lai sogota na veivakalotutaki e Monasavu. Sa vosa vei au na Turaga, kauta na ice key, vakasinaita na ice. Au sa kaya, Turaga, na vanua matamata qo Monasavu. Au sa mani muria ga ni sa vosa vei au na Kalou. Vakasinaita na ice, cicaki. O yaco sara tu ga ni Monasavu. Sa colati mai o Latu ni a moku mai Rewasau. Au sa lomana. Mama vovo, sega ni rai rawa. Au sa raici koya tu. Au kaya, au sa qai vosa ga ni me, Latu, na Kalou sa kila tiko na nona moku nikua. Koya sa vosa vei au meu kauta mai na ice me mai tabaki kina na matamu, na yagomu. O na bula. E loqu i loma na kena mosi. Mosi e vosa sara tu ga vaya, o ratou na veimoku ya, rua rau stroke ga vakasauri. Rau colati tale mai. Meu mai masulaki rau. Au sa via bese na masu. Na Kalou qai tukuna, caka vinaka vei ira caka cala vei kemudou. Na noqu masu e kila na Kalou niu sega ni tuvalaka vakavinaka na qaqa ni masu. Oti na masu ya, rau bula tale na stroke ya. Sobu. Me se vakamatei rau sara na Kalou i kea. Ia sa bula tu o Latu, a lesu tale qo i Niusiladi. A veilakoyaki tiko. Dua na neitou talatala, moku mai koro. E ciba vakatolu. Moku gone ni Kadavu. Moku ciba. Vakilai koya tale mai, moku tale. Ciba. E baci vakilai koya me dua tale. Kamusu na serena, na galegalena. Na nasi gone yalewa ni Lau sa qai mai mokuti koya ga. Isa na tamata qo. Ni lomani koya. A qai cegu i kea. Ratou lako mai ira ke se bera ni dua italatala, se bera ni talatala na gone qo. Ratou qai mai masumasu toka. Sema tale na galegalena, kana rawa tale. Vinaka na sarisarina. Io, ira na veimoku. Koya e buluti koya ga na qele. Sa dua na ka. E sega ni ra veimoku tiko ya, baleta ni ra tamata ca. Era sega ni tiko ena nona presence na Kalou. Baleta na veimatalotu kece eda tovata tiko. E duidui tiko ga na ika. Koya vakaduri kina na Kalou na veimatalotu meda qoli. Baleta eso ra dau qoli vaka na lawa, rawati ira ga na ika na dela ni wai. Koya eda, na gauna e caka kina na kana vata ni Lako Sivia, tukuna vaqo o Jisu, oqo na yagoqu sa dovi ena vukumudou. Dou kania, dou vakananumi au kina. O cei o Jisu? Koya gona na vosa ni Kalou. O Jisu gona na presence ni Kalou. Koya na veimatalotu kece mo na lomana. Baleta era tikina qo. Mo yau na noqu mai vinaka tu qo, noqu veiliutaki rawa tu qo loma ni All Nations. Baleta na nodra masu kece na veimatalotu. Au mai vinaka tiko kina qo. O yau niu masu tale ga, au na masulaka na veimatalotu kece vaKarisito. Era tiki ni yagoqu, era tiki ni yago i Jisu, meda cakacaka vata tiko. E so era veimoku ya, baleta era sega sara ni kila, baleta era tiko ga na taudaku ni presence ni Kalou. Era mai soro vakatolu. Ratou mai, me na savu ratou mai koro. Au caka vuli tiko mai Lautoka. A yabaki ga sa oti, sa lako tale mai dua na matavuvale. O ratou na matavuvale ga ni ratou na veimoku mai Rewasau. Isa talatala, me lai caka na veivakalotutaki ni tou koro, na qele sa soli tu me tara na valenilotu. Baleta sa lako tu ga na kuita. Ira mada ga na mokuti Thomas Baker, se lako tu ga qo na kuita, sa yabaki 100 vakacaca. Nodra veimoku. Au sa kaya vei ira, na Kalou sa vosoti kemuni. Kemuni ga mo ni lako ena nona iserau na Kalou. Sega ni o tiko ga i keri. Lako na nona iserau na Kalou ena vakalougatataki na nomu bula. A na dredre da dau lako curuma, baleta ga ni da lotu tiko ga, da sega ni yaco sara ki na nona iserau na Kalou. Ia na lesoni au na taura tiko, au sa vakamacala vakalailai ni bera niu lako ena noda ulutaga nikua. Baleta eso sa vakamuri au tiko mai vakabalavu, dou bula vinaka lako mai Christchurch, so lako sara mai Christchurch. Dou bula vinaka lako mai Auckland, mai Hamilton. Se vei na vanua lako mai kina. Au sa vakabula tiko yani qo vei kemuni. Na bogi au tara tiko the glory and honor. E tiko ena nona loma ni bai na Kalou. Tukuna tiko vaqo na iVola Tabu ena iMatai ni Veigauna 16:27, that glory and honor are in his presence. Sa wasea tale ga vakalailai na bogi, strength and gladness are in his place. Strength is a force of power. Ni na raica na Dauveilewai wase e 14, na tikina e 5 kei na tikina e 6. Na gauna e sa lako kina o Samisoni ki na nodra koro na kai Filisitia. Dauveilewai, au na wilika yani vei keda, wase 14, na tikina e 5 kei na tikina e 6. Au sa wilika na kena vavalagi. Then Samson went down to Timnah with his father and mother, and came as far as the vineyards of Timnah. And behold, a young lion come near towards him. Dua na laione sa basika mai. And the Spirit of the Lord came upon him mightily, so that he tore him as one who tears a kid, though he had nothing in his hand, but he did not tell his father or mother what he had done. Qoka na strength. Kemuni na dauqito, dua na kaukauwa e dau solia na Kalou ena loma ga ni nona presence. Cici mai dua na laione, sega sara ga ni dua na ka tu vei Samisoni. Na kaukauwa vata qo ka solia vei Tevita ka basuraka kina na gusu ni bea, gusu ni laione. Sa katia tu na bea na sipi nei tamana. Cici yani o koya, qai taura na gusu ni bea qo, qai basuka. Lutu mai na sipi, bula, basuka o koya ka basu vakadua na gusu ni bea. Da vakasamataka na cauravou 5 na fiti qo, na ligana taucoko ya rawa ni lutu, rawa ni lako e loma ni gusu ni bea, loma ni bea. Ni dala ga na bea. Ia na strength ga e solia na Kalou. Qo e dua na mataqali kaukauwa ko tukuna tiko na iVola Tabu, glory and honor are in his presence, strength and gladness are in his place. Strength. Ke o na raica na Dauveilewai wase 14, vosoti au, 16, tikina e 3. Au wilika na kena iVola Tabu vavalagi. Now Samson lay until midnight. And at midnight he arose and took hold of the door of the city gate and the two posts and pulled them up along with the bars. Then he put them on his shoulders and carry them up to the top of the mountain, which is opposite Hebron. Na strength e solia na Kalou, lako yani o koya e soko tu na matamata. Na veiyalayalati makawa, ni sa vakamatamata vinaka na koro, a ra vakacegu na tiki loma. A dau tukuni tu vaqo, vola o Solomoni, dua na tamata e sega ni dau qarauna rawa na yalona, vaka na koro e sega na kena bai. Era mala, curu ga mai vakaveitalia na meca. Na matamata ni kai Filisitia ko e sogo tu vavinaka. Curu tu ga yani o Samisoni, matamata ya, cavuta na duru ruarua ni matamata, kei na kena isogo, i tabana, cola o koya, ulunivanua. Sega ni cavuta ga, biliga vaqo. Sega, cola, ulunivanua. Qai raici Epironiso. E dua na mataqali strength e dau biuta na Kalou. Ni da gauna, iko sega ni kila tiko ni o valu tiko. Ni o sa lako momo mai lotu, o sa lewe ni dua na mataivalu. O sa wasea oti dua na vanua. Au sotia, tiko tale ga qo so na sotia. E? Io, au sa sotia luva isulu tu qo. Sotia e rawarawa, matai, o raica na kemu meca, kena karua, e attack mai vagauna, kena katolu, levu na veimataqali iyaragi mo na valuta kina. Na loma ni bai qoka, na meca e attack tu ga na veisekodi. Kena karua, o sega ni o raica. Kena katolu, e dua ga na kena iyaragi, na kaukauwa ga ni Kalou. Iko sega ni na valuta na tevoro ena nomu kaukauwa vakalotu, se na itutu vakalotu, se na balavu ni nomu lotu, se na nomu itutu vakavanua. Sega. Na tevoro ena vakatatalotaka na turaga kevaka e sega ni ravi vua na Kalou. Levu na turaga bale e Viti era sa vakaloloma sara, baleta ni ra sega ni via lako ena nona iserau na Kalou. Dua na matetaka qo, matetaka e tara tiko na nodra bula na turaga marama bale e Viti, na tabutabu lotu. E normal sara ga vei ira. Tarogi au o Ratu Evenisa Cakobau, talatala, cava mada na leqa i Bau e yaco tiko qo? E gauna se ra bula vinaka kina. Ni sega ni kila rawa tiko. Sega. Baleta ira masulaka tiko ga na idabedabe. Ko dodonu me dabe tiko na idabedabe e yali tiko. Dabedabe ni valenilotu mai Bau. Ni qai nanuma na gone turaga na Vunivalu, nodra idabedabe ra yali tiko. Me dabe na idabedabe me qai mana na masu. Baleta era nanuma tu na tutu, sega, na turaga e vakalolomataka na tevoro kevaka e yali mai na presence ni Kalou. E? Baleta na turaga e soli ga mai vua na Kalou. Tukuna vaqo na ikarua ni Veigauna 7:14, ke ra sa vakamalumalumutaki ira na tamata era vakayacani na yacaqu. Na yaca qo na turaga, na yacana na Kalou. Sa solia o koya vei ira eso me nodra ya. Vakayacani na yacaqu, matai, me ra vakamalumalumutaki ira. Ra lako tani mai na nodra ivalavala ca, ra masu, ra gole mai vei au, au na rogoca mai lomalagi nodra masu, au na qai vakabula nodra vanua. Au dau tukuna tu mai Viti, ni tukutuku tu na qo, sega ni tukuna ga iko, au tukuna tale tiko mai Viti. Matetaka sa tarai ira tiko na noda turaga bale, marama bale i Viti nikua na tabutabu lotu. Ia ni ra lai lotu me ra vakacerecerei. Ni sa tiko saka na gone turaga na Vunivalu. Qai so na dau vunau rerere. Sega ni tu cake saka tu ga ni kena ni dabe tiko ira. E cava o tu cake kina? Iko sega ni o matataki iko, o matataka na Kalou. Ia na itukutuku ya, ni o koya e vunau tiko, e sega mada ga ni tiko na presence ni Kalou. Na kaukauwa, the strength, e tiko ena loma ni bai ni presence ni Kalou. Dua na gauna sa ra lai kerekere sara ga ira kai Filisitia vei ira na Isireli. Raica, ke ni sega ni vesuki Samisoni mai vei keimami, keimami na mai vakama vakadua nomuni koro. A ra lako na qase ni Isireli. Samisoni, keimami sa na vesuki iko, me keimami na kauti iko vei ira kai Filisitia. Iko sa vakalolomataki ira sara ga. Tukuna o Samisoni, ni bubului ga, ni na sega ni vakamatei au. Io, qai ra vesuki koya, veitaratara na dali, domona qo, e yaco vodo i yavana. Vesu vata na ligana, tolona yavana ruarua, ra qai colati koya. Delana vei ira na kai Filisitia, ra qai tukuna, sa tu qo o Samisoni. Ra la raici Samisoni ni sa vesu vata tu na ligana kei na yavana. Ra kila, ra lutu sobu ga na iseleiwau qo, busuka na domona. A oti vodo o Samisoni. Gauna sara ga ra vakacibi valu wavoki tu kina ena mata i Samisoni, qai curumi Samisoni na Yalo Tabu ni Kalou. Qai waicala ga na dali e yagona. That's the strength. Ni o tiko ena presence ni Kalou, na ka kece via cakava na tevoro ena vakawaicalataki. Na iVolatabu vavalagi, and the rope melt. Vaka ga o taura e dua na bata qo biuta loma ni tavuteki. O sega ni raica tale kena shape. Ni sa waicala. Qai duri mai o koya. Qai raica e dua na sui ni galegale ni yasa. Vakasausau mada vua na Kalou. O. Ke ni o lako ena nona loma ni bai, e matailalai na Kalou. Duri mai o koya, qai raica ga o koya e dua na sui ni galegale ni yasa. Au vakawilika na kena iVolatabu vavalagi na Kalou oqo. Volai na iVolatabu vavalagi, and he saw a new, a fresh jawbone of a donkey. The fresh one. Ni dua na bulumakau da kania lutu tu na uluna, ena taura e 5, 10 na yabaki me qai veitalatala na nona qavokavoka kei na sui ni galegalena. E qo sega. Duri mai o koya e dua na ka fresh. Sega ni macala vei au, vakaloloma na yasa koya e luvu mai na galegalena. Luvuata mai na Kalou, a fresh jawbone of a donkey. Raica vaqo. Baleta na Kalou sega ni dau vakayagataka dua na ka imitation, se dua na ka makawa. He is the God of new and the God of now. A jawbone of a donkey. Qai taura o koya. Vakamatea kina o koya e 1000 na kai Filisitia. Ya na strength na nona loma ni bai na Kalou. E o paralyze, au talanoataka tu ga na veisiga. Paralyze e ono na vuniwai specialist, ratou sa vakadikevi au, 24,000 na dola e saumi. Tou tukuna vei iratou sa vuca na sui tu ni dakumu. Io, dina, ena loma ni bai ni vuniwai e tiko na nona presence na Kalou. Iko sa na sega ni rawa ni tu cake, sa sega ni rawa ni yavala, sa paralyze. Baleta na sui tu ni dakumu sa vuca. Vakamacala, dina taucoko. E dina. E fail wale ga ni tiko e dua na mataqali kaukauwa e solia na Kalou. Strength and gladness are in his place. Tiko i kea. O, kamikamica, e kamikamica. Kevaka ga o tiko i loma. Joni 2:9, gauna sa veisau kina na wai me waini. Koya mada ga liutaka na soqo e tovolea, this is the best wine. Sa oti the good and the cheaper wine. Sa qai basika the best. Taroga o koya ko nona soqo. Kau mai vei? Koya sega ni kila. Koya mada ga e vakamau sega ni kila. Da na sega ni rawa ni kila na kamikamica ni Kalou. E tukuna ga vaqo na Joni 2:9, o ira ga era taki, era kila. Koya sara ga. Au rawa ni talanoataka tu qo na kamikamica ni Kalou na veiyasai vuravura au lakova. You must make a quality decision. Just come into the presence. Lako mai loma. Va e sega, iko na vunautaka, sega ni o vakila. 9 na yabaki noqu vatu ya. Madila noqu vunautaka. Ya na vosa vakatailevu na madila. A ni double taki nomu kara ke vosa. Niu sa serelaka na vosa ni Kalou. Ra cici mai na altar. Veimasulaki era bula. Sega ni o yau, na Kalou veivakabulai. O yau, meu tiko ena nona loma ni bai na Kalou. Na Kalou sa vakayagataka oti na yasa. Sega ni lai tamata kina na yasa. E yasa tiko ga na yasa. 9 na yabaki au sa taro ya. Sa veicalati na ka au vunautaka tu kei na ka au sotava tiko. De koya beka e kau tiko mai kina na Kalou nikua. Matalotu o lewena, qori na isoqosoqo lotu vinaka. Kua ni leqataka na nodra vosa na tamata baleta nomu lotu. Cakacakataki iko ga ena nona loma ni bai na Kalou. Vanua dina ni vakalusi gauna. Na loma ni bai cala. Joni 15, dou tu vei au, au vei kemudou, vua vakalevu sara. If you abide in me, I in you, you will bear much fruits. Dou toso tani vei au, dou na sega ni rawata e dua na ka. Cakacakataki iko, rawa ni tu ga mai Viti, na Kalou e bless-taki iko, rawa ni tiko Niusiladi. Loma ni bai ni Kalou, e rawa kina na ka kece ga. Sega ni dua na ka e sega ni rawa e loma ya. E rawa kina na ka kece. Ko tukuna tiko, a vakabulai au mai na paralasi. Ratou kaya na vuniwai ni sa sega ni rawa. Ratou qai tarogi au tale. I talatala, o tu cake rawa vakacava? Au kaya vei iratou, na taro tale ga qori na taroga vei kemudou, tu cake rawa vakacava? Ke sa rawa ni solia o koya e dua na yaloka ni mata vou vei Patimeo, na Kalou vata sara ga ya ko e solia e dua na suitu vou ni dakuqu. Au sega tale ni qai vakavuvuli lako, se meu vakaitoko tu ena loma ni vica na vula, no. Au tu cake ga, sa bulabula vinaka sara ga. Na ka e vakabulai au mai kina na Kalou na gauna ya, baleta meu rai mai vakaitavi vei iko ena mataka nikua. Dua tiko na tiki ni nona vakabulai au, baleta sa raica o koya, you going through battles of life, circumstances. It is the right time for you to come into the presence. Lako mai na nona iserau na Kalou. Mai na balavu ni noqu lotu tiko, au sa qai raica, sa dua dina na vanua ni vakalusi gauna. Ni o lako i lotu, mo qai sega ni o yaco sara ki na nona iserau na Kalou. Ko tukuna tiko na Kalou vei Mosese, "My presence shall go with you." Eh? It's a moving presence. Toso iko, toso tale ga o koya. E sega wale ga ni toso, e liu tale tiko ga o koya, Jiova Sama sa liu na nomu veimataka. Koya na yacana o Jiova Rafa na dauveivakabulai. Au tukuni yalotaka tiko qo na nona vakabulai au. Sega ni dua na veisele se veibo e caka, e tu ga na Kalou, e biuta ga vei au dua na suitu vou. E? Mai na 2020. Se qai yabaki lima tiko qo na suitu ya. Se peipei sara tiko ga. Gone. Ko rawa ni solia vei iko e dua na ka, is the God of new. Ka vou e dau solia o koya. Au sa marautaka tu na bula. Mo donumaka mada na ka au lako curuma. Dua na mate vakaloloma na paralasi. Au sega ni stroke, au paralasi. Ka kece sara ga sa caka. Ke veivalenisili, vakasilimi, au toothbrush taki, au kevi lesu tale mai, mai vakaisulutaki. Au sa vakavinavinaka tu ga vei iratou na veitinani. Me ratou lomani au tu. Baleta ratou rawa ni tauri au ga, ratou kolotaki au i tuba meu rawa ni mate yani kina. Keirau sota kei Sakaria Vea na boxer, Golden Boy, e dua na gauna o koya. Au lai cakava dua na veibulu, qai tiko tale ga kina, sema tiko kina na veiwekani. Au oti na veibulu Lovelesi, au raici koya ni dabe toka dua na ibulubulu i kea, au lako sara ni dabe matana, au vaqo vei koya, "Mata, ni bula." "Bula vinaka talatala." "Au a saravi kemuni nomuni veivacu na shed levu ni wavu, mai na wavu. Nomudrau sota kei Steve Dennis, ko na champion ni Australia." Mata, sa rairai vinaka na totolo ni ligamuni. Smile tu ga o Sakaria Vea. Mata. Tukuna o koya, "Mata, kila qori na gauna ya, e? Tamata via taba vata kei au, via lululu vata kei au." O Sakaria Vea na Golden Boy. E vakacava na gauna oqo, Mata? Gauna oqo, Mata, sa vaka tu ga dua na kava ni benu, via biuta kina dua na buli kasivi. Kena ibalebale, o vuravura na ukutaki iko ga vakalailai, vakalolomataki iko tale. Lako mai na presence ni Kalou. Sega ni na madra na nona, na ka vinaka ena cakava tiko na Kalou ki na nomu bula. Kece wavoki tu. Au sa vakamuri iratou tu ga na veitinani. Keve mai, sili oti na wheelchair, vaisulu, qai kau. Yaco tale, lomani na binikana, a qai tauri tale mai na kakana. Suqu. Dala ga. Talanoataka vei au o vunivola levu ni Lotu Wesele, ni rau lako vata i nona ivukevuke. O doctor tale ga o vunivola levu ni Lotu Wesele, turaga ni Wailevu. Nona ivukevuke o Doctor Anil Ruben. Kai Idia, ia rau doctor ruarua. Tukuna vei au o vunivola levu, keirau qai lai caka vakayakavi ni turaga vei Ratu Apenisa. Nona davo tiko valenibula. Au solia na madrai. O Anil qai solia o koya na waini. Au sa solia na madrai, ko na madrai vaka kedra Katolika, biu ga e me mo waicala, e. O Anil qai saga me solia na waini. Qai sega ni dala ga rawa, o Ratu Apenisa sa malumu sara tu ga na gauna qo. Sega ni dala ga rawa, sa saga toka o Anil me solia na waini, qai sega ni rawa, qai boboko na gusu. Boboko na dala ga. Vaka vagunu totodrotaki dua na gone lailai. Bolo ga, dala ga o Ratu Apenisa qai suva koya na waini. Au sa vaqo vei vunivola levu, drau tamata viavia levu. Na neitou turaga sara ga drau va, kemudrau kai tani ruarua. Au a nona tu o koya. Sega, o Anil ga. Luve ni kai Idia. Ko ga na ni da boletaka tu noda itutu, sa lai yaco me vaya. Vaqo, vaqo vei koya. Vakacava mo drau solia vua na straw? Vaqo o koya, wara na gunu juice. Rau vagunu juice tiko koya, turaga ni bau qori. So na gauna na kuila eda vakacecebuyataka tu ena uruca ga o vuravura. Baleta ni sega ni dua na ka vinaka e tu ena nona lomanibai. Au lako tiko na gladness and strength. Au na qai vakatinia na lesoni qo ka the path to the presence of God. Na gaunisala mo muria. E? O Reuben keirau a lai vuli vata i Korea. O Anil Reuben. Keirau vuli qai tauvimate. Koya sega ni vakacavara nona vuli. Qai tauvimate, tauvimate bibi sara ga. A lako yani o koya vei au, tukuna o koya. Koya sa tatau sara ga vei au. Keu sa mate, buluti au ga i ke. Au kaya vei koya, Anil, au na kauti iko i Viti. Ia au na sega ni kauti iko matemate. Au na kauti iko bula. Kena loma ni bai ni bula daru tiko kina qo. A tavula tu na tagi na kai Jiova qo. E keirau veimasulaki. Lutu na icegu a tarai koya tu. Au kaya vei koya, veisautaka nomu tikiti. Liu Viti. Au na vakaotia na vuli qo. Au na qai lai raici iko tale. Au na cava, cava toka kina, au qai brief taki iko. Au na, mo na tekivu toso yani kina. Lesu i Viti na turaga qo. Au sa qai lako mai, au sa qai mai raici koya, sa oti mai na vuli mai Korea. Au sa qai lai raica koya, ko rarawataki rau kina ni rau vakasausataka na neitou turaga mai Kubuna. Rau tamata viavialevu. Ia gona ni sa lai cava tu na noda ilakolako. So na gauna eda sega tiko ni kila na ka kece eda mai taukena ena vuravura oqo e soli taucoko. Iko a lako luvawale ga mai. Bau marau ni soli tu vei iko dua na itutu cecere vaya mo turaga. E? Ko sara ni o via dokadoka kina. Mo vakacecerei koya, koya solia vei iko. Dua ga na siga sa na kau tani kece na itutu qo. Turaga tiko mai na vanua totoka. Se o sa vutuniyau tiko, ka kece qo. Tukuna tiko na Jope 21, Jope 1:21. Au a luvaiwale niu a lako mai na kete i tinaqu. Au na luvaiwale tale ga niu sa suka ki kea. Ka kece dau mai taukena, tukuna o koya, a solia ga o Jiova. Ena kauta tani tale o Jiova. Na vosa oqo e cavuta o koya ni sa kau tani kece vua na ka e taukena. Luvena mate taucoko, nona manumanu mate taucoko, nona tamata mate taucoko, kau tani tale ga na nona bulabula vinaka. Sa tauvi koya na veidokoso. Kau tani na dodomo ni watina. Watina sa kaya vei koya, Jope, kila na level ni mate qori. Iko vosataka ga na Kalou me rawa ni o mate. Curse God and die. Tukuna o koya vei watina, iko sa vosa tu me vaka e dua na yalewa lialia. Me da sotava tu ga na ka vinaka, me kakua na veika ca. Wilika sobu na tiki ni Vola Tabu ya, qai vaqo na iVola Tabu. Na ka oqo sa sega ni cala kina o Jope. Tarogi koya na Kalou, iko kila o cei a bulia na vuravura, kena ivakarau, kena raba, kena titobu, kena levu. Qai sauma o koya, Jope 42:2. O ni sa rawata na ka kece ga. Sega ni dua e tarova rawa na ka ko ni sa nanuma. Ke o nanuma meu yaco mai ke, sa i koya au sa na ciqoma. Ia ke o nanuma ni vakalesuya tale mai na ka au sa vakayalia, kemuni ga o ni lewa. E tukuna o koya vua na Kalou, ke o ni kauta tani tale ga noqu bula, o yau au na vakavinavinaka tiko ga vei kemuni. Na level ya e yaco tiko ga ena presence ni Kalou. Na ka kece e lako curumi e vinaka. Vinaka na ka kece eda lako curuma. Baleta na ka kece o curuma, it's part of your journey. Life is a journey and there is a journey map. When you're going through problems, it's part of your journey. Romans chapter 8:28, that all things works together for good to those who love God according to his purpose in Christ Jesus. Ka kece o curuma, it's part of your journey. Vinaka na dredre. Da qai dau vunautaki Jope tu qo, sa dua na ka na noda serelaka vakamatailalai. Ia meda curuma na ka curuma o Jope. A? Me mate e dua na luve. Dua na siga au sa vakarau tiko meu lai vakaitavi ena dua na program ni youth e caka mai Nadroga. Matailalai keirau sa masumasu toka kei Radini. Oti tiko na tolu, voleka na va na matailalai. Dua na ka ni rau masumasu. Qo kidacala ga ni sa civu e dua na ka. Tavulai koya rau Radini. Ko rini vaqo. A vulavula sara ga mai na mata i Radini. Sa kaburaka mai na iotioti nona icegu. Au sa sega ni cavuta rawa dua na qaqa ni masu. Na qaqa ni masu kece tu vei au sa yali taucoko. Sa duri ga, au sa rorovi koya tu. Au kaya vua na Kalou, kauta na nona bula. Kauta na nona bula ni qai lawa au cicivaka na ministry qo. Vatu ga sa bula tale mai o Radini. A tekiduru tale au. Ni vosoti au Turaga. Dua ga na ka lailai. Au sa kuretaki tu i kea. Io Jope. Jope. Sa mate kece vakadua na nomu manumanu. Jope, sa mate kece vakadua na nomu tamata. Jope, ratou na luvemu, ratou gunu tiko kea, ra qai bikaci ratou na vale, ratou mate taucoko. Veitarataravi, sega ni oti e rua tolu na siga, veitarataravi ga. Qai vakila o koya ni sa tarai koya na vidikoso. A tukuna gona kina o koya, au a luvaiwale niu a lako mai na kete i tinaqu. A sa dua na tamani vakatutusa kaukauwa. Au a na luvaiwale tale ga niu sa suka ki kea. A solia o Jiova, kau tani tale o Jiova me vakavinavinakataki na yaca i Jiova. Dua na ka bibi ni meda tiko ena nona iserau na Kalou. Baleta ena donu kina, donu kina na ka eda cavuta vua na Kalou. Dua na ilakolako e kauti iko mai kina na Kalou qo mo tiko Niusiladi. Ka vivinaka e vakarautaka tu o Niusiladi. Au na masu nikua, ke se bera tiko na pepa, ena rawa, ena rawa, ena rawa. Qo na kena loma ni bai, lako ga mai na presence ni Kalou. Sega tiko na vale, se rent tiko, rogoca, iko mo na taukena e dua na vale me nomu. Loma ni bai ni presence. Kua ni vakabalavutaka na nomu tu, mo dinau tu vei ira na dau soli vale. Dua na nomu vale, tukuna vua na Kalou. Ena so, io, mo lako rawa mai loma. E? Tukuna tiko vaqo ka na tamata ni Kalou qo, the gladness, strength, au kaya tiko, it's a force, and gladness in his place. Kena ikarua ni vosa, the gladness. Qo e rau veiwekani vata kei na vosa qo na joy. Na vosa qo, the gladness and joy, it's a fruit. E vua. Iko sega ni lai vaqara niu ena ruku ni dua na vunimoli. Se lai dumu moli ena vunimaqo. Ni o vinakata na moli, o na lako ga i vuna. Vinakata na maqo, o na lako i vuna. O se tiko na lotu e Sele, o lai sogota dua na veivakalotutaki mai Vatuwaqa. Ratou qai drama na marama ni Vatuwaqa, ratou na soqosoqo ni marama. Kila ni caka na lotu i kea, qai dua na ilatilati vakaitamera. Latilati ya me rawa ni ratou lai vakarautaki ratou mai vavinaka, ratou lai drama ga vakalailai, oti a sogo tale ratou mai vakavakarau. Gauna qai lako kina latilati qo, au sa tu i muri, baleta au tiko na daku ni tutu ni vunau. Au sa raica ni sa ratou colacola mai na veimataqali vunikau, o drama kei Iteni qo, drama kei Iteni. Lai ratou marama o Ivi, e? Au qai raica ni sa colati yani dua na vu ni balabala, lili tu kina dua na vua ni weleti. Se bera tekivu na drama, au sa vaqo vei iratou. Dou vinakata me mana nomudou drama? Io talatala. Keitou vinakata me keitou tokona nomuni vunau. Sega, dou leqataka noqu vunau. Au sa vakarau tu mai vakavinaka noqu ivunau. Ira kece na tu mai qori era kai Viti taucoko. Era kila ira ni sega ni dau vua na balabala. Era kila tale ga ira ni vua ni weleti e lili tiko vua na balabala. Biuta tani ga na vua ni weleti dou qai drama, ena qai mana nomudou drama. E? Sogo na e vatu ya na nodra bula. Nanuma tiko mo lai kauta mai na joy or the gladness is the fruit of the Holy Spirit. Sa lako ga i vuna. Lesu tale ga na matai ni tukutuku tukuna, the three elements used by God to create life. The Spirit, the Word, and the light. Ratou tolu ya, ratou bulia vei iko na bula totoka. Ni tiko i Niusiladi, se tiko i vei. Ka kece baleti iko sa ready tu. Na milioni, sega soti ni ka ni dua na gauna balavu. Kua ni kerea na vutuniyau ena loma ni bai tani. Same 137, ra kaya, ra tagi toka mai Papiloni o ira na Isireli, na bobula, tukuna o koya, ra kaya vaqo ira, isa, ena bati ni uciwai o Papiloni, keimami a dabe sobu. Keimami a vakarubeca na neimami api. Keimami vakananumi Saioni. Zion means good news. Sega ni dua na good news, tukuna o ira, how can we sing the Lord's song in a foreign land? Rawa vakacava ni keimami seretaka na vunau i Jiova ena vanua tani? Vanua tani ya, sega ni o Papiloni, ena taudaku ni presence ni Kalou. Sega i kea na good news. Sega ni dua na tukuni yalo e tiko ena loma ni bai tani. Tukuna vaqo ko ira, o ira mada ga na vakabobulataki keimami tiko, era gadreva tale ga me keimami lagata na sere kei Saioni. Ena malumalumu, iko vata na nomu boso, drau gadreva tiko na good news. Ena good news ya, in his presence. Tiko i kea the good news. Who is the good news? He is Jesus. Jesus, the Word. Joni 1, the Word was God. Io, Jisu na vosa ni Kalou. Koya na presence ni Kalou. Vakasausauvi koya ni dabe vata tiko kei keda nikua. Tukuna tiko na iVola Tabu, glory and honor are in his presence, strength and gladness are in his place. Tiko na nona yasana ga na Kalou. The gladness is a joy. Nehemaia, wase 12, tikina e 2 ki na tikina e 7. Au wilika mada ga vei keda na vola i Nehemaia. Wase 12. Na vakalailai ga qo sa na cegu me caka na meke. Oti na meke au sa na qai vunau vakalekaleka vei keda. E? A balavu tiko mai noqu taura tiko mai na lesoni qo. Dua na turaga e vunau mai Raiwaqa. Na noda lesoni nikua, sa sega ni tiko mai na Veiyalayalati Makawa. Sa sega tale ga ni tiko na Veiyalayalati Vou. Sa tiko ga mai na Fiji Times. So sa da oca sara ga na vunau vei ira. A na oti na Veiyalayalati Makawa, Veiyalayalati Vou. A na ga draivi me lako mai vei iko dua na Fiji Times, dua na ka bulagi. E, baleta na Fiji Times, koto kece ga mai vei iko na ka bulagi. TV ni o sara TV, ka bulagi taucoko ya. Ka ni siga nanoa. Lako mai na loma ni bai ni presence ni Kalou, koya na solia vei iko the fresh. Ka vivinaka. Nehemaia wase 12, na tikina e 2 ki na tikina e 7. Rogoca na kena rogo. Na iVola Tabu qoka. Ni volavola tiko Nehemaia ena vola Nehemaia wase 2, na tikina, tou lako mada ga na Same. Tou qai lesu tale mai na vola Nehemaia. Same 4 tikina e 7. Same wase 4 na tikina e 7. Baleta e dua ga na tikina ya. Thou hast put gladness in my heart. Raici au mai, raici au mai. Na gladness, sega ni na biuta o koya i gusumu se i matamu, ko na biuta sara ga i yalomu. Ia na yalomu, koya tiko kina, tukuna o Solomoni, vakatawa vakavinaka na yalomu, ena taka mai kina na ivurevure ni bula. Guard your heart with all diligence. Out of it spring forth the issues of life. Gladness. Tukuna tiko na daunisame, thou hast put gladness in my mouth more than when their grains and new wine abound. Grains and new wine, e a vuravura. Na ka e supply taka vei iko vuravura. Ni tiko na gladness, tukuna o koya, more than new wine and grains. Ena vua ni witi. Ni o lako ena loma ni bai ni serau ni Kalou, dua na mataqali reki e solia tu o koya, se draki cava ga o curuma. Ena yala ena iserau ni Kalou, sa sega nomu cakacaka, e sa lomaleqa. Na rent me saumi, e? Kemuni ke sa saumi veimacawa na rent, e? Mai Viti keimami se saumi tu ga vakavula. Se vakavula, keimami relax tu na matai, karua, katolu ni macawa. E? Qai lai vakadububula na yalomu na ikava ni macawa. E Niusiladi, sa vakadububula tu ga e veimacawa. E? E sega tiko na tou job, sega tiko na sobo. Cava beka me caka? Volitaki roti. Au lako i Nausori, me keirau lako sobu i Korovou. Kaya vei luvequ, luvequ, o ni, levu dua keda roti. Ra dau tu ga na yasa ni mata ni va sitoa ya mai Nausori. Taroga na roti cava qo? Qori na corn beef. Kauta sara mai o koya, keirau yadua. Tamani roti lelevu. Au katia mada ga vaqo. Vateta taucoko na roti. Okay, luvequ. Maroroi ni qo qai lai solia vei ira na vuaka vei kedra na. Ia au qai raica na marama ya, sega ni dua e pasi matana me volivoli. Keirau ga baleta ni keirau qai matai, e. O ira kece ka sa volivoli vakalevu, sa ra pasitaki koya. Ba sa ra kila. Ko qo e dua na loga ni vateta kece e koto mai vua na nona roti. Tukuna tiko na daunisame ya, rogoca. Au wilika tale mada, wilika ga na kena vakaviti, e? Kena vakaviti, kena tona kai Viti. Same vica? Vinaka vakalevu. Kena ibalebale tou toso vata tiko oqo. Same wase 4, tikina e 7. Vaqo na kena rorogo vakaviti. Ko ni sa solia ki na yaloqu na marau. Sa uasivi cake ena nodra marau ena gauna ni tubu cake kina na nodra sila kei na nodra waini. Gauna e tubu cake kina. E? Ni o promote-taki, sinai na ilavo na baqe. Tukuna vaqo ko na daunisame, sega. Dua tani na marau e tiko vei kemuni, uasivi cake na gauna e tubu cake kina. Keu sa koto mai na gauna oqo, ni gauna e tubu cake kina na ibinibini niu. Levu sara na vili niu, e? Io. Nanuma tiko ni marau tiko na ilavo, sega, na ilavo e vakarawarawataka ga na ka. E? Ni o via vodo ga na basi, o solia na ilavo i draiva. Me rawa ni rawarawa nomu vodo. Sega na ilavo, na rawarawa tale ga nomu sobu. Dua vei rau na rawarawa, e tiko na ilavo. Money answers everything. Io. Koya e rawa ni vakavuna. Na ilavo e volitaki kina o Jisu mai vei Jutasa. Ena kaukauwa ni ilavo ya. Na ilavo rau mate kina o Ananaiasa kei Safaira. E yaco tale tiko ga na mate ena ilavo, e volai tiko na iVola Tabu. E qai tukuna tiko vaqo ka, totoka na kena ivakadewa vakaviti ya. Tukuna o koya, o ni sa solia ki na yaloqu na marau. Rogoca na vosa vakaviti ya. O ni sa solia. Kena ibalebale, na vosa oqo na gladness, sega ni dua na university o na rawa ni rawata kina, se na dua na vale ni cakacaka, e ka e soli. Kena na iVola Tabu, thou hast put gladness. Kena vavalagi, totoka sara. Put gladness in my heart. Solia sara ga ki na yaloqu. Qo na nodra vuravura, vosota niu sa vakayagataka dua na vosa vavarada lailai. Nodra vuravura ni relax. Na tamata era tiko na nona iserau na Kalou. Baleta na Kalou ena sotavi ira dina ga. Dua na siga au se tiko na mataivalu. Sega soti ni sau vinaka na mataivalu, ra sa kalougata na sotia na gauna oqo. Ra dau mai talanoa vei au, talatala, keimami sa sau vinaka, au kaya oqori na neimami qaqa ni masu. Ni sa mai tamusuka tiko qori o kemuni. E? Dau kacivi tu ga keimami na one day reach. Na isau tu vei ira na mataivalu, ka ga ni dua na siga. E? Ko me ra via kaci yani so na cauravou, vua so na gone yalewa rairai vinaka. Qai vuki mai na gone yalewa. One day reach. A uru sara ga na kuila ni via vosa i kea. Au qai yaco ga, au tiko Navua, yabaki 9 e Navua. Ratou na luvequ, na vosa vakanamosi. Ratou sa tiko vinaka sara. Isa, Mata, marama ni Vatula, vinaka vakalevu Mata na veivakani na noa, turaga ni talatala, rau turaga ni Nadroga qo. Tamani kakana keitou vatasosoko i baravi na noa. Kani baravi taucoko keitou kani, vinaka vakalevu na yalo vinaka, Kalou na vakalougatataka nomudrau matavuvale. Ni vosota niu guilecava meu vakavinavinakataki kemudrau na noa. Au sega ni guilecava vakadua, au na baleta keda da buli me da ucuya na Kalou, Kalou dau dokai ni vakavinavinakataki. Vinaka vakalevu sara vei kemuni kece na veiqaravi e tiko mai Christchurch, wavoki yani, kemuni na vakarorogo tiko mai qori na veivanua kece mai, o ya na South se North, se na dua? South. Vinaka vakalevu na veiqaravi levu. Keda tu mai Auckland, mai Hamilton. O yau sa soro sara ga na kana. E? Au talanoataka tiko na talatala Kunanitu. Talatala qase ni AG mai Laqere. A leqa na turaga. Dua na siga au lako na gym, lai tereni. Lavi toka na koka. Me koya raici au ga, tukuna, qase levu ni yadra. Rui, talatala qase, ni bula. Vaka o ni levulevu. Qo ko koya. Namaka ko koya. Kani tale vunau. Vinaka vakalevu na veiqaravi. Veiqaravi. Veisiga kece dau tarai Radini tiko tu. Au sa lewai au vakavinaka ga na toso lako tu ga qai draki batabata tale. Da sega ni da cici gaunisala. Na cici gaunisala sega wale ga ni savu na wai ni ucumu. E gi tale ga na daligamu. Levu ni batabata na kena kaukaua tu mai. Okay. Vinaka vakalevu sara na veiqaravi, vinaka vakalevu. Na Kalou ena bless-taki kemuni. Sega ni cakava tiko vei au, cakava tiko vua na Kalou. Dua na bilo wai, 100 na kena isau. Tukuna o koya na ka dou cakava vei ira na noqu tamata, dou sa cakava tiko vei au. Au vakabauta tiko ena 100 na pasede ni na veisaumi dina na Kalou, veisautaki kemuni. Na vakalougatataka tale ga na nomuni bula. Tou lesu tale mada na tiki ni Vola Tabu qo, dredre tiko noqu toso tiko e liu baleta na ulutaga nikua, e dodonu meu tara the path, path to the presence, or path to God's presence. Tou sa tara tiko mada ga qo na gladness. Tukuna tiko na daunisame, "You had put gladness in my heart more than when their grains and new wines abound." Qai tukuna vaqo ni o tiri na tikina 8, "In peace I will both lie down and sleep. For you alone, O Lord, do make me to dwell in safety." Na vosa oqo na dwells, to live and remain. Bula tu vakadua tu ya. You make me dwell in safety. Sa tiki tu ni nomu bula. Safe tu. Dua na, au lako i Korea, qai ratou solia mai vei au na kai Korea dua na noqu ivava. Au kaya tiko vei na wekaqu oqo, vava oqo, niu dara tiko na yasai vuravura cava au tu kina, ratou na kila tiko mai Korea na vanua au tiko kina. Ratou sa tukuna, "Ei, e cava tou solia kina vei na vava oqo?" Sega, baleta levu na tamata sa ra dau, ra vesu tu na gauna oqo ka kidnap-taki. Au kaya ra kidnap-taki ga na tamata sinai tu na nodra taga. Qai keimami lotu tiko mai na rara mai Nadi. Taubi na uca, lako na vakavinavinaka. Dromu sara tu ga na yavaqu na loma ni qele mai Nadi. Ko na susu ya. A tera tu sa qiri mai Korea. Ei, keitou vakila ga ni o sa dara na ivava oqo, keitou sa sega ni qai vakila vanua cava o sa tiko kina. A dromu tu na ivava qori, na de via fail tale nomudou misini mai Korea. Io. Na vanua eda toso kina. Ia na Kalou oqo ka tukuna o koya, ni rogoca na vosa vavalagi qo ni lai lako sobu na tikina e 8. "In peace I will both lie down and sleep." Raica mai, raica mai. Rau rua tiko ya, baleta tukuna o koya both. Na davo kei na moce. Rau rua rau. Rawa ni o davo tu o sega ni o moce. Baleta ni o vutuniyau tu ena vaqaqara. E? O davo tu sa qai cici tu nomu vakasama, mataka me na saumi na rent. Ratou qiri tiko mai na koro me vakau yani dua na sede. Au sa kaya tiko mai Christchurch. Ira mai Viti, ni o sa tu vaqo i valagi, ira sega ni vinakata ira na veivosaki vakabalavu. A ra raica ga nomu naba, ira sa vaqara peni sara ga na pepa. Naba ni M-PAiSA se na naba ni MoneyGram, Western Union. Ira nanuma tu, o iko sa tu ga vei iko na ilavo na veigauna. Au kaya vei ira mai Amerika, ni yalomatua tale tiko ga, ni nanuma tiko nomuni bula. E? Mai Viti ena dala ga tu ga mai vaka na kavu. Na kavu ya dua na ika rau veitacini vata kei na kawakawa. Ika qa levu. Koya na nona kana, sega ni vaqara kena kakana. Gauna ga e mati kina na vanua, lai dala ga tu mai o koya na gusu ni uciwai. Ka ga e vuka yani, kau varo, tini ni samani, tava yani Jisu, loma taucoko. Vatu ya na mai Viti na gauna oqo. Bula luvequ. Na, sega, au via qiri tu ga yani, vananumi iko, e vaka, sevaki sara ga na mataqali qiri ya. Tukuna yani na naba. Ya gona, na davo sega ni moce. Vaka e vanananu tu mai. Na vuravura qoka, tukuna na iVola Tabu, loma vinaka ga na ka sa tiko vei kemudou. Kua ni o via tamata vutuniyau sara mo tukuna vei ira, a tu kece ga qo na ka kece, vaka mo tamata tera, e? Io, qai vakila ni o na cumu waqara na nomu vakasaqara na isau ni dinau. Tukuna o koya, both lie down and sleep. Ia ni o tiko na presence ni Kalou. So dou masulaki ira, talatala, ni masulaki au mai vaka e siga rua oqo, au sega sara ga ni moce rawa. Lelevu. Vaka e dua na ka e tarai au tiko. Au sa kila vakavinaka. E? Noqu vuli tiko mai Malaysia, au dua na yabaki noqu vulica na mona. To developing a healthy mind. E? Na mona e rua tiko ga, dua ga your subconscious mind, your memory bank. Kena ikarua, your imagination. Subconscious mind, file taka kece na ka kece yaco na noa. Imagination, mo rawa ni raica nomu veimataka vivinaka. Rau oqo me rau control taki. E vakasega, na sega ni o na moce. Na vakasama e rawarawa, baleta o koya, ko rawa ni vakasamataka ga e dua na ka ena dua na gauna. You cannot think two thoughts at the same time. Ia na nomu vakasama can be true or false, dua ga vei rau ya ena dina tiko. Ia na gauna sa via vakasamataka kina e rua na ka, o na sara ga sega ni o moce kina. Baleta o koya e buli ga me dua ga na ka e vakasamataka tiko. Sega ni vakataki tu koya oqo vola, qase kaka. Kila na kaka? Kaka. Tatarabe, tatacaqe na yamemu. Koya qai tarogi koya o draiva ni basi. Io, koya a lako tiko i Raiwaqa. Qai qase kaka. Ia, tamana, sa lako i vei? Raiwaqa, Raiwai. Sega ni kila o draiva, toro ivodovodo i Raiwai se solia na ivodovodo i Raiwaqa. Ia na kaka, nomu vakasama, you cannot think two thoughts at the same time. Vakasamataka ga e dua na ka. Ni o via vakasamataka tiko e rua na ka, a na ka e sega kina na moce. Ia na lako na presence ni Kalou. Rogoca na ka e tukuna tiko na daunisame, na tikina e 8. You alone, O Lord, do make me to dwell in safety. In peace I will both lie down and sleep. Kemuni na wekaqu, o rawa ni serelaka tiko na presence ni Kalou qoka me yabaki taucoko oqo. Ena ka ga mo cakava, lako i loma. Lotu tiko ga na matalotu o lotu tiko kina. Mo bula ena vosa ni Kalou. Dua tale mada ga na tiki ni Vola Tabu. Cakacaka 45, na tikina e 15. So sa da oca sara ga na vakavulici ira, sega ni via cakava e dua na ka. Au lako yani Amerika, ratou kaya vei au na gone Wainibuka tiko mai kea. Talatala, lai vosa mada vei rau na wekamu rau tiko ya. Rau sa vakarogorogocataki Tailevu sara ga. O cei? Qo dua na gone mai na koro, dua na gone ni ucu ni vanua. Dua na turaga ni ucu ni vanua. Rau tiko i vei? Rau tiko mai Sacramento. O, okay. Au sa lako sara ga lai raici rau. Au sa vodo na motoka, sa qai kaya tale e dua na kai Wainibuka. Talatala, ni o ni sa gole, me lako rawarawa vei rau na vosa. Nomu de vosa vavalagi, vosa vakaviti. Na cava o tukuna vei rau? Na vosa ni Kalou, na vosa ca tale ga me lako vei rau. O, ke bale sa rau vakacacani Tailevu sara ga rau na ilala qo. Keimami soli ena soli ni a varau vesu na Cakobau House. Na vale ni volavola ni yasana o Tailevu. Au se qai cakacaka tiko na credit union ya. Kacivi kece, gone Tailevu kece, kacivi kece na retio qo. Ni sota kece na Civic Centre na yakavi ni Vakaraubuka. Dua na bose vakatotolo. Sega ni tukuni vei keimami na bose. Qo ni sa varau vesu me keimami soli. Keimami lai dabe vakanomodi tu ni kai Tailevu. Me keimami vakarogoca na cava e tukuni mai. Vakanomodi sara ga, lau vacu yani na katuba ni Civic Centre. Rua na gone Tailevu. Vacu ga yani, Tailevu na leqa. Vaqo Ratu Livai volavola. Drau qai mai ke, drau qai mai ke, drau qai mai ke. A leqa mada tu mai bose tiko kina qo. Qai dua na turaga ni Viwa, tiko na mataivalu, qai tukuni vei koya, iko mo kumuna kece mai, ne? O Marine, yacana tu ga o Marine. Koya me na kumuna kece na soli ni Tailevu. Qai kumukumuna yani o Marine, ira na solia, a 10 dola. Solia na 10 dola, volai na yacana, 10 dola. Koya sega ni solia dua na ilavo, STT. STT. Ratou lai taroga, ratou na liutaka na komiti, ratou appeal na Laitikau, ratou lai veivolavola. Marine, O ira na soli, volai tiko 10 na dola. O ira na sigi soli, STT. Na cava kena ibalebale qo? Spoil the Tailevu. Dua na tamata vuku na tamata. Tukuna tiko na Same 45, na tikina e 15. Vaqo na kena rorogo. They will be led forth with gladness and rejoicing. They will enter into the king's palace. Na vanua e veikau kina ni o tiko na presence ni Kalou, right direct to the king's palace. It's spiritual. King's palace, the throne. Ni o tiko na presence ni Kalou, ni o tiko Niusiladi, koya na kauti iko ena dua na throne. Dua na vanua vinaka. Baleta e tukuna o koya na iVakarua 28, ni gauna o sa tiko kina na nona iserau na Kalou, you'll be the head, not the tail. Above, not beneath. Io, ni o na raica na Same, na Vakarua 28 ya, ni o vinakata to be the head or to be above, na kena itekivu. Tukuna vaqo o koya, if you diligently obey the word of the Lord your God and do what I commanded you today, the Lord your God will lift you high above all nations of the earth, and all these blessings shall come upon you. Kila ni o tiko na presence, sega ni o vaqara na blessings. All these blessings shall come upon you. Ena cicivi iko mai. Qo na ka e cata tiko na tevoro, mo kakua ni o bula ena presence ni Kalou. Mo vakayaco lomamu tu ga. Same 84:10, e vinaka e dua na siga ena nomuni loma ni bai. E ca e 1000 na siga na veitikina tani. Tovolea mada ga mo saga me dua na siga mo tiko ena presence ni Kalou. Na ka e sega ni solia vei iko vuravura na tolu na yabaki, na solia vei iko na Kalou na loma ga ni dua na siga. Tovolea. Saga iko. Ia da marautaka ni solia na galala na Kalou. Sa na qai vakatau ena noda vakatulewa. Tukuna tiko o koya na wase ni Vola Tabu eda rogoca tiko nikua, ni strength and gladness are in his place. In his place. Tiko i kea na ka vivinaka me baleti keda. Cakacaka wase 2. Baleta ni sa lako tiko na Veiyalayalati Makawa, tu lako mada dua na Cakacaka wase 2, sa tiko na Veiyalayalati Vou. Koya eda sa tiko kina o keda na gauna oqo, na Veiyalayalati Vou. Cakacaka wase 2, na tikina e 46. Qo na ka e yaco na gauna sa tekivu kina o ratou na apositolo. Sa oti o Jisu, sa kau cake i lomalagi, sa ratou qai tekivu ratou na apositolo na kauta na kosipeli, na ka e qai tukuni tiko ena Cakacaka wase 2, tikina e 46. And day by day, continuing with one mind in the temple and breaking bread from house to house, they were taking their meals together with gladness and sincerity of heart. Vei kemuni na dau ni veiqaravi, talatala, iko mo na tiko ena iserau ni Kalou. Baleta iko na kauta vei ira na ivavakoso na draki qo. Ke o na wilika sara mai cake, e tukuni tiko vaqo ka, and all those who had believed were together and had all these things in common. They all these things in common. And they began selling their property and possessing and were sharing them with all, and as anyone might have need. A qai lako na tikina 46. Ni raici au mai. Sa nanuma na Penitiko ni o speaking tongue. Na Penitiko ni o sa vakavinavinaka. Sega, na Penitiko na veiwasei. Noda wasea tiko na noda bula meda tautauvata tiko ena noda ilakolako. Sa dau lotu vata, dau veiraici tiko. Me kua ni dua me lutu sobu i ra. Noda vata kece na ivalu. Noda vata kece na icolacola. Ya na Penitiko. Sega ni o qai rogoca, isa, ratou na veitamani ya, sa ratou vakau i Viti. Baleta na ka qo. Mo dou a tiko i kea baleta ni dou matavuvale vata. Qo sa vesu na nona vale. Cava dou cakava tiko na lewe ni lotu? E vakabibi ni da kai Viti vata tu. Sega soti ni ka ni lewe ni lotu, da kai Viti, da veivuke. E na Penitiko. Qai basika kina na gladness qo. Ni da cakacaka vata. Da cakacaka vata tiko ena veigauna taucoko. Ni lewe lailai na tiko e Niusiladi. Ni tovolea mo ni veivukevuke. Ni kua ni dui takena. Kua ni vakalewa e dua ni sa yaco vua e dua na dredre. Ya na Penitiko ya. Ra wasea vata na nodra iyau. Ra qai vakavinavinakataka na Kalou. Tukuna tiko ya na tikina e 47. Praising God and having favor with all the people. And the Lord was adding to their number day by day those who were being saved. Aica? Na talatala vinakata me tubu nomu isoqosoqo lotu. Lako mai na presence ni Kalou. Vanua ya e tubu kina. Kalou sega ni via vakatubura nomu isoqosoqo lotu. E vaka tu ena taudaku ni presence. Vata ko sega ni vinakata me tiko i kea e dua na tamata. Liua iko na italatala. E? Iko sega ni solia e dua na ka e sega ni tu vei iko. O na solia ga na ka e tu vei iko. E? Lako mai na iserau ni Kalou, na qai drodro sobu. Na vuvu, sega ni tekivu yani ra, ena tekivu mai cake. Ke sa makare mai cake, makare taucoko na uciwai. Ke sa vuvu mai cake, vuvu taucoko na uciwai. Ni sa veitalatala, veiliutaki ena dua na isoqosoqo lotu, tiko ena presence ni Kalou. Vanua ya ena tubu kina na isoqosoqo lotu. So e sega, ra ka rauta ga ni sere ni maina. Dou se ka lailai, au qai kalasi dua ya. Duadua tiko na sere ni maina keimami dau lagata. 10 na maina sa ro ena co, vuka e dua, ciwa na kena vo. Au lako mai na 1998, mai veivakalotutaki i Okaladi, dua na valenilotu e tiko i kea o Mount Eden Church. Au lako mai eratou sa le 14. Dua tale noqu wavoki mai sa ratou le 12. A mate e rua, ra sa kena turaga. Ratou qai kaya, o, de rairai a tu, se ra levu beka ra via kana tu. Tou caka kana mada na Siga Tabu, de ra mai kana me ra qai mai lotu. Tou caka kana, ratou kania ga o ratou. De rairai tou sa rui vaisulu vinaka. Ira via lako mai na isulu cava ga ra via tokara. Tukuna mada ni vaisulu vinaka mai na macawa mai qo. Isulu ca sara ga ratou dara mai, o ratou tiko ga. Mate e rua, lako sobu ya, a lai mate taucoko, gauna qo sa supermarket tu na Mount Eden Church. Baleta na cava? Sega ni na tubu na isoqosoqo lotu na isulu ca se kakana. Iko mo tiko ena presence ni Kalou. Va e sega, o na laga tiko ga na sere ni maina. Vuka e dua. Mo vuka liu sara ga o iko. Me ra tiko ira na qai vakavinakataka na toso. E? Kua ni vakavuvuwai. Baleta na leqa kina nomu ministry. Maravu tiko ga, na maravu e tiko kece na presence ni Kalou. E? I'm your spiritual father. Au na vinakata mo tukuna as a father. Au matataki keimami kece tiko na qase levu ni veimatalotu. Keimami vinakata me tubu na ilakolako ni Kalou. E? Sega ni vinakata me dodonu toka ga. Ira kece sega wale ga ra kai Viti. Kauti kemuni mai na Kalou e Niusiladi me ra vakabulai na kai Niusiladi. I vuravura taucoko rua ga na matanitu e 2% na lotu vaKarisito. Malaysia, o Niusiladi. 2% na lotu vaKarisito. E a na ka o ni kau mai kina. Mai vakatuburi na nona matanitu na Kalou e loma ni vanua oqo. Ni o na cakava ya, kemuni sa o Sinai tu i ke. Veivanua e tu kina na kemu isau. Na isau lailai, nomu tiko qori na vanua ni cakacaka, musu bulumakau, se musu paini, se o vakamate sipi. E? Na isau levu e tu na loma ni bai ni Kalou. Mo lako mai mo mai tiko ena nona presence na Kalou. Sa vinaka. O sa balavu tale na vosa. Au sa na tara mada ga vakalailai na the path. Oti ga qo e 10 ga na miniti au sa na vakacavara. Ke o qai via rogoca na live tiko mai. Vei na vanua na lako kina ni mataka Talagasi. O Wellington ni mataka. Au na live tiko mai kea, qai o vakarogoca. Au na taura ga vakalailai qo bata qoka. Oti qoka na caka na meke. Oti ya sa na qai caka tale dua na ivunau. Vunau. Ena vunau lekaleka ga. Talatala, au na lako vakacava e kea? Lako mai dua na cauravou vei au, qai tukuna o koya, ni masulaki au mada talatala qase. Na cava meu masulaka tagane? Au via vakataki kemuni. Au evangelist levu. Kau na masulaki iko tukai, o na siviti au. O na siviti au. Ni sa tiko vei iko na gagadre qori, au na masulaki iko mo na sivita. O Jisu mada ga tukuna o koya, kevaka dou vakabauti au, dou na cakava na cakacaka e uasivi cake. Kena ibalebale, na gagadre qori ni o vinakata mo vakataki au, daru na sega ni tautauvata, iko na siviti au. Baleta na Kalou ena tubu cake tu ga. Au na masulaki iko mo na siviti au. Me na vakayagataki iko vakalevu sara na Turaga. Io, mo na lako ena nona yasana na Kalou. Au lako yani Australia, dua na turaga se qai lesu mai Philippines, rawata mai na nona masters ni theology. Loma ni dua na yabaki, sega sara ga ni dua na yalo e vakalesuya rawa. A kaya vei au o koya, talatala, bau dua na cell group qori au lai veiqaravi tu kina. Au sa tiko noqu masters mai Philippines. Au kaya vei koya, kua ni vaqara rawa cell group. Vaqara mada ga na nona iserau na Kalou, lako rawa kina. So na gauna sa da vaka eda vakasalusalu tu ena so na koroi lelevu eda rawata, ka da sega ni tiko ena nona presence na Kalou. Vaka da sa boletaki keda, au vuli mai ke, au vuli mai ke. E? Sega. Kalou sega ni cakacaka na vatagedegede ni nomu vuli, baleta o koya vakayagataka na ka beci. Sega ni vuli, a totoka vua na Kalou. Io, lako ga mai ena nona presence na Kalou. 5 mada ga na miniti meu taura kina the path into the presence of God. Na nomu rawa ni o lako mai, mo lako ena nona presence na Kalou. Sa balavu na gauna, au kila niu se tekivu mai Christchurch wavoki, au sa lako mai qo, sa mai yaco qo kei Rotorua, au taura tiko ga mai na lesoni qo. Au serelaka vakamatailalai, se levu tale tu na kena matailalai. Au serelaka, ia sa na daumaka me tou sa na lako vakacava i kea. Ni o lako, e vinakata mo lako ena nona iserau na Kalou, how to get into God's presence or to stay there. Wilika mada ga na Same 91, de na qai daumaka au na yaco yani kina, tou wilika rawa mada ga, kena mani au yaco yani kina. Vaqo na iVola Tabu, "He who dwells in the shelter of the Most High will abide in the shadow of the Almighty." Qo ka, it's a hiding place. Ni o lako na presence ni Kalou, o maroroi vakavinaka i kea. Maroroi vakavinaka, attack taucoko na bula. Ia na vinakata mo lako i kea na presence ni Kalou, eda sa tekivu kina nikua, first, we should be ask ourselves. Rawa vakacava niu yaco i kea? Matai, mo tamata dau vakavinavinaka. Vakavinavinaka. Duidui na matalotu eda lewena. Duidui tale ga na iqaraqaravi ni Kalou eda qaravi Kalou kina. Sega ni dua vei ira e cala. Donu. Ke o vakanomodi, se o tekiduru, ke o masu, se o bobo, se sega ni o bobo, se vakayagataka na iyaya ni qiriqiri. Na ka bibi, mo tamata dau vakavinavinaka. Thanksgiving. Matai ya. Na ka e dodonu mo vakavinavinaka kina, baleta na ka kece na veisekodi e soli tiko vei iko. Iko a lako luvu wale ga mai. Dua na tiki ni nona soli ka na Kalou oqo, o yaco rawa mai kina mai Niusiladi. So tale na ka lelevu e via solia na Kalou. Ia ni ka kece e soli, e? Ni o solia vei au e dua na ka, na ka ga au na cakava oqo. Vinaka vakalevu. Au kila ni rau na marau na veiwatini, Mata, marama ni Vatuloa, vata i talatala mai Vatulele. Rau na marau niu vakavinavinakataki rau, baleta eda buli me da ucuya na Kalou. Na Lako Yani wase 15, 11, a kaya vaqo ko Mosese, ni ra sa takosova rawa na Wasa Damudamu, o cei tale mada na Kalou ena tautauvata kei kemuni, o ni dau dokai ni o ni vakavinavinakataki. Baleta sega ni dua na ka o na solia vua na Kalou, ilavo, e nona ga o koya. A kaya tu na koya, noqu na siliva, noqu na koula. Na ka kece o taukena, a soli taucoko. Taroga tiko o Paula, tarogi iko mada, dua na ka e tu qori vei iko, a sega ni soli vei iko? Sega, soli taucoko. Nomu lai yacova na vakoroi ena vuli, a soli taucoko ya. Ia, the level of your blessings, or the level of God's, what God gives into your life, that's the level of the things God wants to use you for. Vinakata na Kalou me vakayagataka nomu bula. Sa kau tiko e dua na level oqo mo lako mai Niusiladi, e vaka tale tiko ga na ka e via vakayagataki iko kina na Kalou. Kolosa 1:16, na ka kece e taka mai vaka. Everything comes through him and for him. Meda tamata dau vakavinavinaka. E sega ni dua na ka e tu vei iko e nomu, e soli kece. E dua ga na ka e tiko qori vei iko e gadreva tiko na Kalou mo vakavinavinakataki koya. Ya na ka tukuna kina na Kalou, tamata qo o Tevita, vaka sara lomaqu, a man after my own heart. Baleta na cava? Raica kece na Same, sa Same ga ni vakavinavinaka. Lai vakacavara tu o koya me vakavinavinaka vua na Kalou na ka kece ga sa cegu rawa. Ni o via lako kina na nona presence na Kalou, iko mo tamata dau vakavinavinaka. Tovolea mo yadra ga mada ga mai ni mataka, cavuta dua na vosa ni vakavinavinaka. So sega ni vakavinavinaka rawa. Turaga, nikua na saumi tiko na rent, via leqa tiko vakalailai na iqila. Ni se mada na iqila. Kalou ni musuka tale na iqila. Dua na tokaqu sa kena turaga, sa leqa o koya. Au sa tukuna vei koya, tamai Jo, iko sa kua ni o cakacaka. Qai dau lako tu ga mai vei au so na week, na vei weekend, au na mai solia tiko nomu sede. A donu tamai Te. Koya vei weekend ga sa lako tu yani Vakaraubuka, solia tiko nona sede. Ia noqu valenivolavola ni o lako yani Suva, au tabarua tiko i cake, au na lako yani ratou tiko i rawa vunivola levu, noqu kaba cake ni kabakaba au tiko i cake. Au siro sobu mai na siga Vakaraubuka ya, au lako sobu i taoni. Keirau sota kei tamai Jo, na tuakaqu qo e matai ni katuba. Keirau sota ga vaqo, sa vani qo ko vei au. A tiko qori? Au vaqo, bau vakayadra mada, bau vakayadra mada. Iko sa vakalawa tu na money lender, mo rawa ni o koleka wavoki tu ga. Koya gona ya, e? Ena veivava tale ga mai ya na Kalou. Mo yadra ga vaqo, Turaga, sega tiko na rent, sega tiko na job, ni dolava mada na katuba. Na kaya mai na Kalou, bau vakavinavinaka mada ni o sa bau yadra bula. So era moce ga, era moce tu ni vakadua, e? Dua na ka e dokai kina na Kalou ni o vakavinavinaka. Sega ni vinakata o koya me balavu. Vinaka vakalevu Turaga, au sa yadrava bula na mataka nikua. Ni raici au mai, ni raici au mai. Iko sa rawa ni o vakavinavinakataka rawa na ka o vakarau kerea. Baleta na vakabauta, na noda vakanuinuitaka e dua na ka e se bera ni laurai. Faith is the substance of things hoped for and the evidence of things not seen. Sa rawa ni o kaya, Turaga, vinaka vakalevu na rent nikua. Vinaka vakalevu na rawa noqu pepa, Turaga. Turaga, vinaka vakalevu ni na dua noqu vale vakaitamera. Vakavinavinakataka. Kua ni o kerekere, baleta ni o kerekere, o na sega ni tini rawa nomu masu. Voleka ni cavuka vaqo, qai vakasamataka tale mai dua na ka, vati tomani tale. Rau masutaka rau na vugoqu lalai, o Vili vata kei Save. Ratou vakafarm tiko. Luve i ganequ. Masu o Vili. Ta, e Turaga, ni nanuma na mataivani ta. Kei na masu ga ni gone lalai. Nona isivi, nanuma Turaga, na nona isele. Cavuta kece na yaya. Ni cakacaka na itamana o Vili. Vakarorogo toka o Save. Ya ga Turaga na ka keirau kerea, keirau sa masu. Vakarau tinia sara ga o Vili. A qase yani o Save. Mone, mone. Na matau, matau ni ta. Turaga, ni nanuma tale ga na matau ni ta ko tukuna mai o Save. Sa na gauna na, ei, o yau dau vaya. Dau sega ni tini rawa, voleka sara ni cavuka vaqo. Basika tale mai. Ia, na ka e basika mai ya, na leqa kece ga. Masu ga dua na turaga ni gau mai Lautoka, tukuna o koya, Turaga, sa vinaka ni o ni sa tokitaka i lomalagi nomuni valenivolavola. Ke ni tiko i Viti, ni tiko i vuravura, o ni sa sosa. Ni qai bau rai mai lomalagi Turaga, ke so na vara e tu i keri, me ra lako yani, me ra lai tavara na niu, me ra ni nodra vakamisinari. Sega ni dua na vara tu mai lomalagi. Qo ga na vara bibi tiko i vuravura. Vara na niu, na niu ya na vara ni sa tubu me vuna. Na yacana vei keitou na vara. Sega ni vara ni daliga. Ko qo vara ca. Mo tamata dau vakavinavinaka. Vakavinavinakataka na ka kece vua na Kalou. Baleta ni bera ni buli na vuravura, sa kila tiko na Kalou na ka kece e tuvalaka tu me baleti iko. God chose you before the foundation of the earth. E gone na vuravura oqo, qase iko. E qai kauti ga mai na Kalou mo mai donumaka na itabatamata oqo. me qai vakayagataki iko kina. Ka kece baleti iko, kaya na Kalou vei Joni, sa caka oti. It is done. I am the Alpha and Omega, the beginning and the end. In every seconds of your life, He is your provider. Koya provide-taka na veika kece. Ke sa vakarautaka oti, sa caka oti, vakavinavinakataka ga. Na sega ni rawa ni o kerea vua e dua na Kalou na ka e sega ni biuta tiko o koya me nomu. Baleta o na oca na kerea. Kalou, tukuna o Solomoni, koya na sega ni cakava tale e dua na ka vou ena ruku i lomalagi. Ruku ni matanisiga. Sega ni dua tale na ka vou i kea. Ke o kerea e dua na ka e sega ni tiko na nona program na Kalou baleti iko, sa na oca ga na kerekere. Vakavinavinakataka ga vua na Kalou na veika kece sa vakarautaka oti tu me nomu. Ia na ka e vakarautaka o koya e lailai na ka o via kerea tiko. Ka lelevu sa vakarautaka tiko na Kalou. Matai ya, mo tamata dau vakavinavinaka. Na iVola Tabu era tukuna tiko, na Same 95:2. Let us come before his presence. Vakasausautaka na Turaga. With thanksgiving. Ni o vinakata to enter into his presence, let us come into his presence with thanksgiving and make a joyful noise unto him with psalms. A joyful noise. Iko mo tamata dau vakavinavinaka. Ya sara na katuba, na matamata ki na presence. Matamata, a tukuna tiko na daunisame. Let us come into his presence with thanksgiving. Ni gauna o vakavinavinaka kina, na Kalou sa kauti iko sara ga. O sa escort-taki sara ga ena loma ni nona presence. Baleta ya ka duadua ga e dau dokai kina na Kalou. Tukuna o Mosese ya, dokai ni vakavinavinakataki, vakaiukuuku ena savasava, ni sa cakacaka mana tiko. Lako Yani 15:11. Loma ni nona presence, tu i kea na cakacaka mana. Ia na bera ni qai cakacaka mana, ni o vakavinavinaka, yaco na presence, vanua ya, ena vakaukuukutaki iko o koya ena nona savasava. Koya sega ni nona ukuuku na koula, baleta e bulia o koya na koula. Koya na nona ukuuku na savasava. Loma ni savasava ya, a qai cakacaka mana tiko. So na gauna kemuni na wekaqu, sa da dau vakawaletaka dina sara ga na noda qaravi Kalou. Sega vakadua ni da kauwai me da buli keda me da dua na tamata e lomana na Kalou. Sa vakaveitaliataka tu ga na nomu bula. Au se ka lailai au dau raica ni ratou na matasere mai na koro, ratou vakagauna, nodratou voli mai na ratou gauna, ratou dara tu, ratou sa rairai vinaka. Ratou dau qai waraka o ratou na dauvunau me lai masu, sa qiri tiko na iotioti ni lali, masu, ratou qai curu i liu, a qai lai curu mai na dauvunau. Me ratou qai laga yani na sere ni curu mai. Sa tiko na Kalou ena nona vale tabu, se monitotaka na Kalou. Da kila kece tiko na sere ni curu mai. Ia na nodra tu i tuba me ra waraka tiko na dauvunau. Na veiwali ca, na veivosa ca ra vakacavuta vakaveitavaleni, veidauveni. Ra robi tu ya. Laga mai, mai masu tiko na dauvunau. Me ra qai curu vaqo loma ni valenilotu. Sa ra lako sara ga vakamalua. Sega na vosa. Tavidi na vusi. E a sega ni dua na rerevaka na Kalou ya. E a na lako ga vakamalua. Mo lako tiko vua ena vakavinavinaka. Let us come into his presence with thanksgiving. Mo na vakavinavinakataka na Kalou. A rauta me duatani o Tevita. Sega vakadua ni dua e vakadavea nona dra, baleta sa tamata dau vakavinavinakataka ga na Kalou. Vaqiqica na bea, na laione. Vaqiqici Koliaci. Qo na kaukauwa, ni tou lesu tale na ka tou tara tiko mai ya. Strength and gladness. Tiko kece na nona presence. Dua na mataqali kaukauwa e dau solia tu na Kalou. Na kaukauwa tale ga ya, ena waicala kina na veimataqali mate e lako kina na nomu bula. Dua na mate ca qoka na tubu ni dra. E? Sa roboti Viti sara tiko vuravura na gauna oqo. Ena tarai iko tale tiko ga. Tubu ni dra ni a presa ga na nomu vakasama. Na kune 87, au ni tiko na mataivalu, tiko na ka ni medical board. Era dau lai board taki o ira na via lako i valagi, se o ira na via vakamau, o ira na lako i Middle East, me ra check taki me fully fit tu. Dau check taka nodra blood pressure, laurai na yaloka ni matadra. Ka kece sara ya, lai tauri sara na nona dra. Testaki na nona dra ke dua na mate tiko i kea. Gauna sa caka kina na ku ni 87, keitou sa ra qai lai, ra curu tale ga ni ira na lako i Malea. Ira na lesu mai Malea. Ra mai curu tale ga ni me ra lai lewe ni mataivalu. Au vakadonuya komada. A curu yani. Keitou sa rai cakava na medical board. E au noqu itavi na caka na kedra bibi na scale. Me ra butu na scale. Dua na tiki ni veva vola na kedra bibi. Solia vua, au tukuna, lako i liu qo. A lako vei koya, rawa ni tara na nona blood pressure. Dua na kena turaga, au vola oti ga na kena bibi, au solia na tiki ni veva, lako sara i kea. Se rai tu ga mai kea, ko raica koya ni sa dua tale na turaga sa lai duri na scale ya, va mai qo ko koya. Au se bera ni butu mai kea. Se qai butu oti ga kina, au vaqo. Kerea tale nomu tiki ni veva. Au vola i kea. Kua ni dau solia e dua na dakai vua na turaga qo. Sa guileca mada ga o koya na dua ga na miniti. I kea, i kea. Koya rawa ni vakamatea e dua na tamata ke taura na dakai. O koya na dau tauri blood pressure, koya na raica ga, a kacabote na nona dredre. Biuti koya yani. A biuta qori na record qori. E tauvi koya tiko na Alzheimer's. Kila na Alzheimer's? Na mate ni guiguileca. E? Se qai butu oti ga i kea sa guilecavi. Bini mai Amerika, ra kila tiko ga na tiko mai Amerika, ni bula vinaka mai Amerika. E? Solia oti ga na vuanikau, gunu ko na kena turaga. Au se bera ni gunu vuanikau. Ya gona na Alzheimer's. Kua ni tarai iko na mate ya ni oti qo. Tovolea mo lako na nona iserau na Kalou. Ni o via lako ena nona iserau, matai mo tamata dau vakavinavinaka. Tekivuna mada nikua. O na qai raica na cava e cakava na Kalou. Koya e dau dokai ga ni vakavinavinakataki. Vakavinavinakataka na ka sa cakava oti, vakavinavinakataka tale ga na veika e se bera ni yaco. Vakawilika na Same nei Tevita, koya e vakavinavinakataka rawa so na ka e se bera ni yaco. Tukuna na tiki ni Vola Tabu ya, "Let us come before his presence with thanksgiving and make a joyful noise unto him with psalms." Thanksgiving escorting you into the presence of God. Sega tale ni dua na ka na escort taki iko nona presence na Kalou. Dua na ka bibi me dua sa escort taki keda na dua na vanua cecere. E? Mo lako yani dua na soqo levu, qai duri tu ka e dua. E tukuna, kemuni o ka, io. Ni muri au mai. Qai escort taki iko. Sa escort taki iko i loma, o raica sa siviti ira na veimatamata. O qai raica ni dua na idabedabe e volai toka mai kina na yacamu. Ni dabe ke. Na gauna ga o dabe kina i kea, sa tekivu sara ga i kea na service. Kau ni na memu wai. Se dua tarogi, dua na ka tale ni vinakata. O sa yaco rawa na vanua o escort taki kina. Vaka tale ga ya mai lomalagi. Na tamata dau vakavinavinaka, ena escort taki iko na loma ni nona presence. Vanua ya, a qai release taka mai o koya the strength and gladness. Biuta rawa vei iko, a qai veitarataravi mai na veika lelevu kei na nomu bula. Sega ni o lako ga lai lagasere, da raica na sere qoka. Da vakavinavinaka vua na Kalou, tarutu lako tu na sere. Sega sara ga ni dua nomu vakavinavinaka o a cakava mai vale. Matai ya, ni escort taki iko na loma ni bai ni Kalou na vakavinavinaka. Sega tale ni dua na ka. Ni da dau raica vei ira na dau vakayagataka na iyaya ni qiriqiri. Kau na vulica tale ga ke o tiko na loma ni lotu Wesele, e dau vakaituvatuva na masu. Au na vulica ya matai, mo dau vakavinavinaka. Kau na raici ira na tamata era kila vulica na lesoni ya, ni qai tiko tu ga vaqo era sa masu ya. Keimami vakavinavinaka vei kemuni Turaga. Nomuni vakabulai keimami rawa mai na siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga na icegu ni bula. Sega ni neimami, o kemuni ni solia. Vinaka vakalevu na cagi, na totoka ni matanisiga. Vinaka vakalevu Turaga. Ni keimami yadra bula rawa ena mataka nidai, sega ni dua na mavoa se mosi e tarai keimami. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni. A qai tekivu me seretaka na yacana. Kemuni o Jiova Jaire, na Dauveivakarautaki. Kemuni o Jiova Sama, na Kalou ni sa lesuva mai na neimami veimataka. Imanueli, o kemuni ni tiko nikua Turaga. Tukuna vua na Kalou. Ia mo na vakavinavinaka mada e liu. Au vuli tiko mai Malaysia, qai tukuna vei au dua noqu qasenivuli. So na tamata sa ra kila vinaka sara ga na yaca ni Kalou. Lord, you are Jehovah Shammah. You are Jehovah Nissi. You are Jehovah Rapha. You are El Shaddai. Na vaka qo na Kalou. Yes, I know who I am. Who are you? Sega mada ni kilai, sa via lai cavuta na yacana. Sega mada ni o bau vakavinavinaka rawa. Enter into his presence with thanksgiving. Biblical, that's God. Sega tale ni dua na ka. Sega tale ni dua na ka. Da dau lako yani vaqo so na vale ni volavola, dau tukuni vaqo, staff only. Access i loma ya, ira na staff. Baleta kevaka e tiko ira na staff, ke tiko dua na loka ni katuba e vaka code, o na raica na lako yani vaqo sa tabaka ga na code, dola lako. E? Se tiko vei ira na ID card, biuta ga, tik, tadola katuba. E? Ira era access i kea. Ni o lako tale ga ena loma ni bai ni presence mo tamata dau vakavinavinaka, na code kece ni blessings sa na impart na Kalou ki na nomu bula. O na kece ga o kalawa kina na Kalou sa na dolava vei iko na katuba. Baleta o sa curu. O koya ga na katuba, sega ni dua na tamata ena sogota rawa. Ni sa dolava o koya, e sega ni dua na tamata ena sogota rawa. Ka lelevu ena cakava vei iko na Kalou. Kena ikarua, au sa na cava ga i ke nikua. Ni dau lako na, ira na yani qiriqiri tiko. Ni dau na curu vaqo ka, dau curumi sara ga na praising. Na vakavinavinaka. Ni sa da vakavinavinaka tiko, ni ko sa lako na loma ni bai ni vakavinavinaka. So na gauna se lako tu ga na vakavinavinaka, o sa vakila ni o sa tiko na presence ni Kalou. Ira ke vakavinavinaka tiko, sa tekivu tekiduru sobu iko, o sa onataka na Kalou. Sa present o koya ki na nomu bula. Sa tiko sara ga o koya. Qai laivi ira me ra vakavinavinaka tu. Iko sa tekiduru, sa tekivu laveta na Kalou. Sa tarai koya. Na draki ya e nona ga na Kalou. Kila o koya ni o sa vakavinavinaka mai. Ni o yaco i kea na loma gona ni presence ni Kalou, na vanua ya e tiko kina na ka kece baleti iko. Ko tukuna tiko, answers are waiting in the presence of God. Koya dau lako kina. Baleta ni o lako tu mai, vutuniyau tu mai nomu vakasama, so na ka o lomaleqataka tiko. Dua na ivalu o valuta tiko mai. Ni mai caka na vakavinavinaka e break-taka na ice vaitamera tu na nomu vakasama. Qai kauti iko na loma ni bai ni vakavinavinaka. E? Tukuna vaqo o Apakuki, na gauna sa sega ni se tu kina na lolo, sega ni vua na vaini, sega na kakana na were, sega ni sucu na bulumakau, qai tukuna o koya, da rekitaki Jiova mada ga. Koya na qai kauti keda na noda veitikina cecere. Na veigauna kece o lako curuma kina dua na ivalu, dua na dredre, nanuma. Vakavinavinaka vua na Kalou. O koya sa lesuva oti mai na nomu veimataka. Sa tiko oti mai kina. Nomu itavi ga vakavinavinaka. The second thing is praise. Praise is an instrument of harvest. The Bible says in the book of Psalms 95:2, "Make a joyful noise unto him with psalms." Thanksgiving, honor God for what he has done. O na vakavinavinakataka na Kalou na ka sa cakava oti ki na nomu bula. Praise, honor him for who he is. Vakavinavinaka baleta na Kalou na ka sa cakava oti o koya vei iko. Praise, mo laveta na Kalou ni dodonu o koya, who he is. He is the God. Sega tale ni dua e dodonu me nona na dokai, na rokovi, na vakavinavinaka. Ya na ka e cemuri mai kina o Lusefa. Koya na agilosi nuitaki ni Kalou. Tolu na agilosi, Lusefa, Keprieli, Maikeli. Ni qai curu ga na Kalou, laveta na ligana o Lusefa, qai kacabote na ivakatagi rogorogo vinaka. Na sere kidavaka na Kalou. Sa oti ya, sa qai qaravi koya o Maikeli kei na nona lawalawa agilosi. Ni qai vinakata na Kalou me dua na message i vuravura, a na talai mai o Keprieli kei ira na nona ilawalawa agilosi. Keprieli, ko mai duri ena loma ni Wasa Damudamu, me qai wasea na Wasa Damudamu. Koya duri tu loma ni Wasa Damudamu me sema tale na wai me ra mate. Na agilosi koya o Keprieli, koya e liu ena loma ni qara ni laione, me lokotaka na galegale ni laione. E talai koya mai na Kalou, the messenger. Agilosi tale ga koya lako mai vei Meri, iko na kunekune, na vakasucu mo dua na gonetagane. Qai tukuna o Lusefa vei rau o Keprieli kei Maikeli, kemudrau drau qai dau muri tiko na nomudrau itavi. Kemudrau mo drau vakarokoroko vei au. Baleta dou liu, qai rogoca na Kalou. O cei o iko via taura noqu dokai kei na noqu lagilagi, ko qai cemuri koya sobu mai vuravura. Au wasea mada ga vakalailai. Na nona cemuri Jisu mai vuravura ya, qai kauta mai o koya na nona iwase ni agilosi, qai mai wase ruataka. Dua ko ra veitaliataka na butobuto ni vuravura oqo, kei na kena ikarua, era tiko na veiyasana vakalomalagi. Vola tiko o Paula vei ira kai Efeso wase 6 ya. O ira veitaliataka na butobuto ni vuravura oqo, ka ra vakayacani tu me veimataqali tevoro. Degei, o dakuwaqa, o daucina, o matadua, o rairai ca, ira kece ya. Iko kila tiko ira yaca ni tevoro mai nomudou. Koya tukuna tiko ni o ratou na nomu qase, sega, ira tevoro. Nomu vu, sega, iko vu mai vua na Kalou. Sega ni o vu mai vua e dua na tevoro. E? Kua ni o nanuma ni dua na tevoro, koya ga rau lako tiko dua na gone ni Tailevu, o dua na gone ni Taveuni, rau lako tiko Taveuni, o te rau mani lai sarasara sara tu na dua na waqa. Rau vodo na waqa. Se rau lako tiko ga vaqo. Sa ra va mai qo na luve ni qio e yasa ni waqa. Sa rere na gone ni Tailevu ya. Vaqo na turaga ni Taveuni. Ei, cava ra vaka? Na qio sa tu qo ena yasa ni waqa. E, tiko ratou ga na aisokula qori. Ni keitou lako vaqo ratou na yadravi keitou tiko. Rau lako tiko ya qai dua na bati ni cagi lako mai vata dua na ua levu. Bu, qai a valata na waqa. Qai vuka i wai na gone ni Taveuni ya. Koya i wai ga i waqa tale. Vaqo koya na gone ni Tailevu ya. Vaka o rerevaki ratou na aisokula. Io. O ratou qo sega tiko ni ratou ivakarau vakavanua. O ratou nodratou ivakarau vakavanua ga na kati, me kati iko. Ia, me tukuna tu aisokula ratou. Cava tale o rere kina? Iko vu ga mai vua na Kalou. Nanuma tiko ya. Kua ni vakalusia nomu gauna ena vakasamataka so na ka era tukuna tu mai na tamata. Nodatou vu oqo, koya dau yadravi kedatou tiko. Sega. Na Kalou yadravi iko tiko. Iko vu ga mai vua na Kalou. Ira gona ya ko ra mai vakayacani tu na tevoro. Ira oqo ko ra vakacacana tiko na veiwekani. Dua ga e mate, curumi e dua. O cei iko? O yau o ka. Cavuti koya e mate ya. A cava mai cakava? O ratou ga na matavuvale ya ratou vakamatei au. Ca na veiwekani. Ia ira na wavoki tiko na vuravura. Na yalo ni sa mate e dua, na iVola Tabu e kaya, ni sa cavuka na icegu, ena lesu tale na kuvu ni qele me na qele tale, na yalo ena lesu vua na Kalou. Se cauri tale tiko. Era mai vakacacana tu na veiwekani. Au na noqu cakacaka ya, na veimasulaki. Dou qi sa italatala. Keitou beitaki tiko ni keitou vakatevoro. Keitou sega sara ga ni cakava. Au kaya, guilecava. Dou toso ga vua na Kalou. Ya na cakacaka ni tevoro ya. Veibeitaki. Qai tiko tale o ira na tiko na veiyasana vakalomalagi. Meu vakacavara eke nikua na lesoni qo. Na bibi ni presence ni Kalou. O ira qo era ni ra rogoca tale ga na nomu masu. Ka kece era ni cakava na Kalou, era ni cakava na tevoro qo. Dua na ka ra sega ni cakava, era vakamatea na yalo. Ena ka tukuna kina na Turaga, kua ni rerevaki koya sa vakamatea na yago. Rerevaki koya ga koya vakamatea na yago kei na yalo ka vakarusa na yalo mai eli. Ena Kalou. Ni o masu tu o yali mai na presence ni Kalou, nomu masu qo ena tavutu ki vei iratou na veiyasana vakalomalagi. Ira na rogoca tale ga na masu. Qo kila, o yau cakava tiko na ivalavala ca, rogoca tiko ga noqu masu. Sega, ira na kauti iko tiko vakamalua na dua na vanua mo na lai vakaloloma kina. E dua ga na masu ni o tiko na presence ni Kalou, rogoca na Roma 8:26, ni o keda da sega ni kila na ka e kilikili kei keda meda kerea. Na Yalo Tabu sa vukei keda mai na noda malumalumu, ka sa vutugutaki keda na vutugu e sega ni cavuti rawa. Ni gauna kaya kina na Turaga ni vukei au, qai ciqo na Yalo Tabu, na masu ya, ni o tiko ena nona presence na Kalou. Qai vutugutaki. Ko kaya kina o Paula, ni sa sega ni ka vakayago na neitou iyaragi, sa kaukauwa ga ena vuku ni Kalou, me talaraki kina na bai ni valu kaukauwa. Dua na bai ni valu tiko i cake ya. Koya e bibi kina mo tiko ena presence ni Kalou. Mo na masu, na qai basuka na Yalo Tabu na ilati ya, ena kauti iko sara to the throne room of God. Me qai rogoci mai kea na nomu masu. Tevoro tale ga era rogoca na nomu masu. E? Kevaka e sega tiko ni o tiko na presence ni Kalou. Ia ni o tiko na presence ni Kalou, vanua ya na veivuke kina na Yalo Tabu ki na nomu bula. Eda vakavulica tiko na lesoni, da qai raica e sega ni dua na ka rawarawa na qaravi Kalou. E dua na ka e caka kina na veiwekani. Your personal relationship. Se e dua na vosa valagi, your personal intimacy, intimate. The word intimacy, a close, friendly relationship with God. Close, voleka, yaco mai na nona presence, friendly, me sa veiwekani. Na gauna e mate kina o Lasarusa, se bera ni mate, a lai tukuni vei Jisu, vaqo na kena vavalagi, "Your friend Lazarus is at the point of death." His friend. Koya e yavala kina na lomalagi, na gauna sa lako mai kina o Jisu. Raica na tagi nei Meri, qera na wai ni mata i Jisu. Joni 11:35, sa tagi o Jisu. Vei na vanua dou bulabula kina na yagona. Qai duri o koya e sega ni bulubulu, qai kaya o koya vei Tamana. Qo, o cei o Jisu? He is the presence of God. Ni o tiko i kea, Tamaqu, au kila ni o ni sa dau rogoci au tiko ga. Vanua e rogoci tiko ga kina na masu. Ia na vukudra ga oqo rogoci au, o ira na tiko ena taudaku ni presence. Me ra mai vakadinadinataka ka kece rawa ni yaco i loma oqo. Lasarusa, tucake mai. Qai taubale mai o Lasarusa. Kena ivolatabu vavalagi, "Lazarus, come forth." Mata o koya e vesu vata tu na yavana ruarua, ligana kei na tolona, davo tu i kea. Na gauna e lako kina na order mai na presence ni Kalou. "Lazarus, come forth." Na nona lako na ibulubulu kei Lasarusa, e 30 na ikabokabo sobu. Kei na vanua davo toka mai kina o Lasarusa. Ni rogoca na vosa ya o Lasarusa, kila na ka ra tukuna ira, "Turaga, sa bona na yagona, sa bogi, e donu." Donu na ka era tukuna. Baleta ni gauna e cavuka kina na icegu, ni raica mai, sa vo ga e 2 na miniti. Na gauna e cavuka kina na icegu, dua na ka ena bula, the bacteria in your body to decompose the body. Cavuka ga na icegu. Koya, oti ga e siga dua, sega ni bala o koya na mortuary me waililiwa, sa na boi na yagona. Baleta sa valu na bacteria. Ia sa bogi va, sa rauta me ra kaya, sa bona na yagona. Sa bogi va, Turaga, sa bona na yagona. Operate sara tu ga na bacteria. Ni qai kaya kina o Jisu, "Lazarus, mate kece vakadua na bacteria, pamu tale na uto, rogo na daliga, yavala kece na nave. Come forth." Qai taubale mai o Lasarusa. O koya e vesu tu ga na yavana, e taubaletaka mai na 30 na ikabakaba ya. Vakawilika na Joni 11. Sa yaco i cake, qai kaya o Jisu, "Dou qai sereki koya." Koya sa taubale oti, qai sereki i muri. Ya na power e tiko na presence ni Kalou. Au sa kaya oti, au rawa ni serelaka tiko na presence qo. Rawa ni yabaki taucoko qo. Lako i loma. Vakarawarawataka ga. Lako ena nona presence na Kalou. Au sa kaya oti, au na kaya wasoma, matalotu o lewena, qori na isoqosoqo lotu vinaka. Sega ni soqosoqo lotu ca. Ia na ka e ca ga kina na lotu o lewena, kevaka o lotu tiko ga, sega ni o yaco sara ki na nona presence na Kalou. Italatala, e dina. Au sa bau struggle dina. A balavu dina noqu kerea tiko e dua na ka qo, sega ni rawa. Ya sara na ka e tou mai sota kina nikua. Lesu tale ga kina vica na yatuvosa sa cavuta, qo na ikalima ni vula. Kalou ena favour-taki iko. Favour e tiko ga ena nona presence na Kalou. Vanua cava o dabe tu kina, bobo na matamu. Vakarau meu na masulaki iko. A ratou sa rau lako yani na talatala me rau lai kauti au mai. Au tukuna vei rau, solia tale mada ga vei au 5 na miniti. Au sa ready tu. Baleta so na ka e se vinakata tiko na Turaga meu masulaka. Au sa lai dabe tale, au sa qai masu. Kaya vei au na Turaga, sega ni dua e lako mai nikua me na lesu tale lala. Tukuna vei ira ni bera ni ra buli, au sa kila tiko na cava era curuma tiko na gauna oqo. Ka ga tukuna vei ira me ra lako ga mai na noqu yasana. Ni tagi tiko o Patimeo, "Jesus, the Son of David, have mercy on me." Qai vaqo o Jisu, "Come to me. Come into my presence." Sa yaco yani kea o Patimeo, qai tukuna o Jisu, "Tell me what you want me to do for you. Whatever you want." God can heal you totally today. He's a God of healing. His name is Jehovah Rapha. He is our healer. He can open the door, no one can shut it. He is a provider. He can provide every good things into your life. The Bible says, "If you abide in me and my words abide in you, whatever you ask, whatever you ask, he will give it to you." Just close your eyes. Open your heart and allowing yourself to come into His presence. Ni yaco yani na marama turadrabalavu ena presence ni Kalou, mudu vakasauri na idavedave ni dra. Ni yaco yani na presence ni Kalou vua na lokiloki mai Peciseita, e colata na nona imocemoce ka lako. Answers are waiting in the presence of God. Kalou ena bless-taki iko nikua. Vanua cava o dabe tu kina, baba na matamu. Vakarau laga e dua na sere. Ke o vinakata me daru masu vata nikua, tu cake na vanua o dabe tu kina qori. Kua ni o madua, baleta kaya na Kalou sa tu oti vei au na ka meu solia vua na tamata yadua. Kua ni maduataki iko tu e yasamu. Tu cake na vanua o dabe tu kina. Laga vei keda e dua na sere. In your presence, that's where you belong. That's where I belong. Vinaka vakalevu Jisu. In your presence. In your presence. Fullness of joy. There's fullness of joy. In your presence. Words are not enough. Express you, to express to you what is in my heart. In your presence. Sureta na Yalo Tabu ina nomu bula. That's where I belong. That's where I belong. In your presence, in your presence, in your presence. There's fullness of joy. There's fullness of joy. In your presence, words are not enough. Words are not enough to express you, to express you, to express to you what is in my heart. Psalm 16, verse 2. King David said, "My goodness is nothing apart from you." Verse 11, "You will show me the path of life. In your presence is fullness of joy." And the joy is an army. The book of Nehemiah, the joy of the Lord is our strength. We learn today that in His presence, the strength and gladness are in His place. In whatever circumstances you're going through, battles of life, trials, just come into His presence. That's where you belong. You belong into the presence of God. He is your healer. He is your provider. He is your sustainer. He is your advocate. He can open the doors. No one can shut it. Just come into His presence. Worship Him in His presence. Lift up your hands. Laveta na ligamu. Na lave ni liga, surrender. Surrender-taki iko vua na Kalou. Hallelujah, Jesus. Dua na ka na lave ni liga. Surrender. Receive victory. Ciqoma na qaqa ena mataka edaidai. Fullness of joy. There's fullness vinaka ni keimami sa yaco rawa ena nomuni serau na Kalou. Father, we thank you for this wonderful morning. We believe and trust that you are the true God. You are our God. You are the source of our total supply. You are our everything, Father. Beside you, we can do anything. Because you say in the book of John 15:5, apart from you, we can do nothing. Apart from you, Lord, we can do nothing. Or apart from your presence. And Father, we thank you so much for this wonderful day. We start to open our heart and believe in our mind that you are the true God. You are our everything. Impart joy, strength, and gladness into their hearts so they can know and believe that you are the true God. You are the God who can answer prayer, who can open the door, no one can shut it. Vinaka vakalevu Turaga. Na mataka edaidai au sa raica na nomuni serau. Sega ni dua e calati koya Turaga. Nikua era sa kauta kece mai vakadua na nodra icolacola ena matamuni, ena nomuni serau, sa nodra nomuni vakacegu. Na nodra ivalu era valuta tiko mai sa mai bini kece ena matamuni, era sa kauta lesu na nomuni qaqa. Vinaka vakalevu na tuku ni yalo nikua, lako yani ena loma ni vula oqo, o ni na saravi na ka lelevu o ni na cakava na Kalou. Veika kece sa mai yali ki na nodra bula, o ni na vakalesuya kece mai. You are the God of restoration, Father. You'll restore back to them what the devil has stolen from their lives. Vinaka vakalevu sara Turaga nomuni rogoca na neimami masu. Thank you, Father, for hearing our prayer this wonderful day. We pray this prayer in no other name. In the mighty, precious, wonderful name of Jesus, we pray. Amen. Dabe sobu tale i ra ena mataka edaidai. Tovolea mo yadrava nomu veiwekani vata kei na Kalou. Na gauna sa tukuna kina o Aisea vei Esekaia, tatau, na mate qori sa na kauti iko vakadua ena ibulubulu, o na sega ni na bula tale. Kena vavalagi tukuna vaqo o Aisea, set your house in order. Qai vuki lalaga o Esekaia qai claim taka na nona tiko ena iserau ni Kalou. Ni nanuma ga noqu lako voli tu ena matamuni ena yaloqu dina kei na yaloqu taucoko. Sega ni qai yavala tale o lomalagi. Se taubale tiko ga o Aisea na tutu ni koro ya. Tukuna na Kalou, lesu tale, tukuna vei Esekaia, au sa rogoca na nona masu, au sa wilika na wai ni matana. Au sa tosoya tale na nona bula me 15 na yabaki. Au sega ni kila e vica na ikalawa taura o Aisea. Sa veisautaka tale na Kalou na program ni bula nei Esekaia me sa 15 tale na yabaki. E claim taka wale ga o Esekaia. Koya sega ni kaya vaqo, Turaga meu bula. Sega ni kaya koya, Turaga, bau solia tale mada ga vei au e dua na gauna. No. Koya tukuna ga koya, ni nanuma noqu lako voli tiko ena matamuni ena yaloqu dina kei na yaloqu taucoko. Vanua ya sa sega ni yavala. Na Kalou, ni o tiko ena nona presence, na vanua ya ena sotavi kece kina na ka o gadreva. Vakarau dua na sere, au solia lesu tale tiko vei iratou na dau ni veiqaravi. Oti qo au sa na qai vunau vakalekaleka vei keda ni bera ni da na veisukayaki. Au sa qai tekivu tara sara ga qo ka na the path into God's presence. Se qai taura ga e rua ya, thanksgiving and praise. Se vosa ratou ena via rua se tolu se va tale beka na siga, qai vakarorogo tiko ga yani. Tucake vata kece tale na mataka nikua. Vakarau dua na sere ni vakavinavinaka vua na Kalou. Vakavinavinakataka na Kalou. Ke levu na ka o weletaka, kakua ni o weletaka nomu veiwekani vata kei na Kalou. Ya me priority ki na nomu bula. Tukuna tiko vaqo ko Tevita, kena vakaviti, au sa yaga ga vei au meu toro voleka tiko ga vua na Kalou. Kena vavalagi tukuna o koya, the nearness of God is my good. Dua na sere vakavinavinaka. Solia lesu tale na gauna vei iratou na dau ni veiqaravi. na Kalou. Just shake your neighbor's hand. Vakavinavinakataka na Turaga ena yakavi ni siga edaidai. Kau cake tiko mada ga mai na vokete ni soli ena yakavi nikua. Lululu tale mada ga vei koya tiko e yasamu. Vakabula tale mada ga vakarau. Haleluya. Dua na noda masu ena yakavi ni siga edaidai. Turaga, keimami vakavinavinaka. Vakavinavinakataka na nomuni vosa. Rogo rawa tiko vei keimami ena yakavi edaidai. Ivakarau tiko me keimami teiteivaki na Kalou. Vuku ni nomuni vosa ena yakavi edaidai. Keimami rawa ni kaya ni keimami kalougata vakalevu. Ni rogo tiko na domomuni ena loma ni vale oqo. Donumaki keimami tiko na Kalou ena yakavi edaidai. Ka levu tiko na vakavinavinaka na Kalou. Vinaka vakalevu ira kece na nomuni tamata na Kalou, era na mai teivaka tiko na veika baleta na nodra bula ena yakavi nikua. Vinaka vakalevu Turaga ni na vakalougatataki nodra bula. Solia beka nodra ikatini na Kalou. Sore ni kau Turaga, vakatokayacataki beka na yakavi nikua. Tamaqu, vinaka vakalevu ni na sauma lesu vei ira. Me ra ivakadinadina bula Turaga, ni sega ni ka wale. Vakanuinui na vakararavi tiko vei kemuni. Vakalougatataka na vo ni tuvatuva edaidai. Rokovi, laveti kina na yacamuni. Masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito, neimami isoro ka iVakabula talei dina e duadua ga. Emeni. Bera tiko ni lako tiko vei keda na sere vakavinavinaka, ke tiko tale ga na nomu item, tiko qo e tolu. Tiko qo e tolu na item vei kedatou ena yakavi nikua. Matai tiko na Upper North, karua Rotorua, katolu tiko mai Tauranga ena yakavi nikua. Vakasausau tale mada ga vua na Kalou. Dou vakarau sara tiko mai na youth. Dou na meke tiko na yakavi nikua. Tatara sara na nomu taga, vakarau meda na soli vei keda na yakavi nikua. Dua na sere vakavinavinaka, worship team. Oti tu ga na sere vakavinavinaka, sa na caka sara tiko vei keda na ai. Kauta cake mai na nomu soli, vakavinavinakataka mai na Kalou ena yakavi ni siga edaidai. Haleluya. Vakasausautaka tale mada ga na Kalou. Kevaka dou sa vakarau tiko na Upper North ena yakavi nikua, dou lako cake sara tiko mai na yakavi edaidai. Kila ni sa tolo sara tiko na gauna. Na yakavi nikua, vakarau tiko mai na, oti tiko na Upper North, sa na qai e rua tiko na nodratou item mai Rotorua ena yakavi edaidai. Vakasausau tale mada ga vua na Kalou. Lululu vei koya tiko e yasamu, tukuna vua, nanamaki tiko. Ni vakarau na rogo tale tiko vei keda na vosa ni Kalou ena yakavi ni siga edaidai. Aleluya. Vakasausau tale mada ga vua na Kalou. Dou gole cake sara tiko mai na Rotorua Youth ena yakavi nikua. Sa vakarau ena yakavi edaidai. Na rua tale tu ga na nodratou meke vei keda ena yakavi nikua. Vakasausau vakalevu ena yakavi nikua, da vakavinavinaka. Ira solia tiko na nodra bula ira na luveda era tiko ena yakavi nikua. Ra mai vakavinavinakataka tiko na Kalou ena yakavi edaidai. Ka vakasausau tale mada ga vua na Kalou. Se qai vakarau tiko mai na nodratou talevoni mai Rotorua. Vakarau tiko na yakavi edaidai. Kakua ni o wele, nanamaki tiko. Na vosa ni Kalou da rogoca tiko na yakavi edaidai. Da vakavinavinaka tiko na yakavi nikua. Kaya tiko vaqo na Same 37:4. Mo rekitaki Jiova. Koya na qai solia tiko na ka e gadreva tiko na yalomu ena yakavi nikua. Vakasausau vakalevu vua na Kalou. Lululu tale vei koya tiko e yasamu. Kemuni ga noqu Kalou. Kemuni ga, kemuni ga. O, kemuni ga noqu Kalou. Yahweh. Kemuni ga noqu Kalou. Kemuni ga, kemuni ga. O, kemuni ga noqu Kalou. Yahweh. Kemuni ga noqu Kalou. Kemuni ga, kemuni ga. O, kemuni ga noqu Kalou. Yahweh. Yahweh. Kemuni ga noqu Kalou. Kemuni ga, kemuni ga. Oh, kemuni ga noqu Kalou. Yahweh. Aleluya. Vakasausau tale vua na Kalou ena yakavi nikua. Vakarau dua tale tiko na nodratou meke ena yakavi nikua na Rotorua Youth ena yakavi edaidai. Dina tiko na vosa ni Kalou ena yakavi nikua. O koya ga e noda Kalou. Na vu ni noda tiko ena yakavi nikua baleti koya e duadua ga. Emeni. Lululu sara vei koya tiko e yasamu ena yakavi nikua. Tukuna vua, o koya e duadua ga. Sega ni o tiko i ke baleta na pepa se dua tale na ka. Baleta duadua ga na noda Kalou. Koya eda mai qarava tiko ena yakavi ni siga edaidai. Dau lako cake tale mai na Rotorua Youth ena yakavi nikua. Dua tale tiko na meke vei keda ena yakavi edaidai, sa na qai oti ya. Na qai dua tale tiko na nodratou meke na Tauranga Youth ena yakavi edaidai. Vakasausau tale mada ga vakalevu vua na Kalou. A thousand generations falling down in worship to sing the song of ages to the Lamb. And all who've gone before us and all who will believe will sing the song of ages to the Lamb. Your name is the highest. Your name is the greatest. Your name stands above them all. All thrones and dominions, all powers and positions, your name stands above them all. And the angels cry, "Holy," all creation cries, "Holy." Vakavinavinakataka tale tiko mada ga na Kalou ena yakavi nikua. Sureti iratou sara tiko na Tauraga Youth ena yakavi edaidai. Mai dua tale tu ga na nodratou meke ena yakavi nikua. Oti tiko ni item vei keda ena yakavi nikua. Vakavinavinakataki tiko na Kalou ena yakavi edaidai. Haleluya. Vakasausau vua na Kalou. Vakavinavinaka tiko ni ratou solia tiko na nodra bula na cauravou ena yakavi nikua. Na luveda era vakaitavi tiko ena yakavi edaidai. Vakarokorokotaki tiko ga kina na Kalou ena yakavi ni siga nikua. Bula ramusu, vakananuma niu bikai tu kina. Au yali na tabako, lekaleka na gauna. Na ca ni bula, yali tu ena iserau. Kuitaki ena ca, yacova meu lolovira. Qai takoso ko Jisu ki na tai ni uciwai. Biuti lomalagi me semati iko kei au. Ena kauveilatai vakoti kina na ca. Sereki na ivesu, au sa galala ga. Vinaka Jisu na nomuni dra. Vinaka Jisu na veivakabulai. Vinaka Jisu na loloma, na loloma levu kei na rarama. Dodonu meu mate, qai sosomitaki au. Buluti ki na qara, qai tucake tale mai. Na mate sa druka kei na ca tale ga. Kaukauwa ni dra ni Lami vakabulai keda ga. Vinaka Jisu na nomuni dra. Vinaka Jisu na veivakabulai. Vinaka Jisu na loloma, na loloma levu kei na rarama. E sega na kaukauwa me usiviti Jisu kei na nona dra, na dra. Me semati keda kece, ka wiliki keda meda luvena, luvena. E sega na kaukauwa me usiviti Jisu kei na nona dra, na dra. Me semati keda kece. Haleluya. Da tucake vata kece mada ga ena yakavi nikua. Da vakasausautaka na Kalou kei na nona dra. Rawa ni da mai dua vata kina ena yakavi ni siga edaidai. Vanua da duri kina, da vakanamata na yaloda vua na Kalou. Vakavinavinakataka na nona dra. Rawa ni daru mai savai. Rawa ni daru mai duri ena yakavi nikua. Sega ni baleta e dua na ka. Baleta na nona loloma levu duadua ga na Kalou. Vakavinavinakataka na Kalou ena yakavi ni siga edaidai. Laveti koya, vosa vinakataki koya mada ga ena yakavi edaidai. Haleluya. Sureta tiko na tamata vakayalo ena yakavi nikua. Da vakavinavinakataka tiko na Kalou ena yakavi ni siga edaidai. Haleluya. Da vakasausau mada ga vua na Kalou. Nona dra se bera vakadua ni se veisau ena yakavi nikua. Da veisobu tale ena yakavi edaidai. Vakalougatataki keda vata na Kalou. Vinaka vakalevu sara na vosota, sa voleka tiko na 2. Mai Viti qo ra sa qiqi tale tu na sivia ni kana. Dau matau tu vei keda Siga Tabu sa da vakavodo vakavinaka sara ga. Da qai lai dadavu tu. Ia vinaka vakalevu sara na tiko rawa, vinaka vakalevu na vosota na lako mai vei tiki ni yago i Karisito. Eda marautaka. Ni da mai vakayagataka tiko na noda gauna ena nona lomanibai na Kalou. Sega tale ni dua na vanua vinaka me vakaukauwa tiko na bogi. Kaya o Tevita na Same 27:4, dua ga na ka au sa gadreva, oqori ga au na segata tiko, meu tiko ga ena vale i Jiova na veisiga kece ga ni nona bula. Vakaraica tiko na lagilagi i Jiova, a qai vakatarotaro tiko ena loma ni nona vale ni soro. Kerea mo dou lako cake mai na worship team. Vakarau dua na sere ni worship. Au na vunau tiko vei keda na Cakacaka wase 3. Sa mai mate o Jisu, sa kau cake i lomalagi, ratou sa vakasinaiti ena kaukauwa ni Kalou na iapositolo. Sa mai veisau na yacadratou. Na gauna se bula kina o Jisu, ratou vakatokai tiko na tisaipeli, disciples. Disciple means the followers of Jesus. Sa lesu o Jisu, sa veisau to apostles. Kena ibalebale, sent forth. Eratou sa talai me ratou vakayagataka na kaukauwa ni yaca i Jisu. Dua na yaca mana. Au vakadewataka tiko na presence ni Kalou. Jisu ga na presence ni Kalou. Tukuna o koya ena Maciu 28, dou lako vakalotutaki ira na lewe ni veivanua kece ga, vakavulici ira me ra vakabauta na ka au vosa kina vei kemudou. Ka mo dou kila, au na tiko vata kei kemudou ena veisiga kece ga me yacova na ivakataotioti kei vuravura. Dau vakaloloma na tamata ni da nanuma ni da tu duadua. Da nanuma ni o keda ga eda valuta tiko na noda ivalu. Da nanuma ni o keda ga eda colata tiko na noda icolacola. Ia o koya e kaya o koya, au na tiko vata kei kemudou ena veisiga kece ga, yacova na ivakataotioti kei vuravura. Na gauna sa mai davo tu kina o Jekope, ulunivanua o Peceli, sa vakailokoloko tu ena dua na vatu. Sega ni dua na vale, sega ni dua na itutuvi. Qai raica o koya e dua na tadra ni dua na ikabakaba setaki yani vuravura, yaco i lomalagi. Ra cabe, ra siro na agilosi. Ulu ni kabakaba ya, dabe tu kina na Kalou, qai kaya, au na tiko vata kei iko. I will be with you wherever you go. Qai duri cake o Jekope, qai kaya o koya, a tiko ga i ke na Kalou, o yau ga au sega tiko ni kila. Kila, rawa ni luve ni yali na luve ni laione, se guilecava na tina ni gone na luvena dina. Koya na sega ni laivi iko mo lako tu vakaluve ni yali. O sega ni o ka lailai, sega tale ga ni o ka, you are somebody special. Nomu special e mai soli kina na gone ni toko, na Luve ni Kalou, the beloved Son of Jisu, me mai mate mo bula. Kua ni o raici iko vakamamada ni veilutaki na ka kece e tu ena vuravura. Sega ni rawa ni voli iko rawa e dua na ka. Kaya o Pita, sega ni o voli ena siliva se na koula, ena dra i Jisu Karisito. So na gauna eda mai veilutaka na noda bula ena iyau ni vuravura. Totoka ka oqo ni vakavale levu. Koya oqo vakamotoka vinaka. Koya oqo kai vutuniyau. Vaka o raici iko ni o tu i ra. You are, we are the sons and the daughters of God. Tukuna na Kalatia 4:7, sega ni o tamata wale ga, o luvena. O luvena o sa itaukei na veika kece e nona na Kalou. Tucake vata kece ena mataka nikua, vakarau laga vei keda e dua na sere. Au na kauti keda nikua ena mata ni vale ni soro mai lagilagi. Na imatai ni miracle ni sa mai yali o Jisu ena vuravura. Bogo na matamu. Surrender-taki iko vua na Kalou. Tukuna vua na Turaga ni o koya na nomu Kalou. Vinaka Jisu. Ni vosa vei keimami, Turaga. Ni vakavolekataki keimami ki vei kemuni. Keimami kila, Turaga, ni oni yali, e sega ni vakaibalebale na bula. Lumuta na nomuni tamata me vakadewataka nomuni vosa na kena ivakavakadewa ni gadreva. Me keimami suka tale katoa ena matamuni. Keimami masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito, na iVakabula dina dauloloma duadua ga. Emeni. Dabe sobu tale ena mataka edaidai. Vakalougatataki keda vata na Kalou. Au kila ni ratou na vakarorogo tiko qo na youth mai Queenstown. Vinaka vakalevu sara na suit dou a volia. Au na qai lai dara i Viti. Na siga au na dara kina, na qai au tukuna yani vei kemudou ni sa dara. Ratou na gone qoka, na youth mai Queenstown, ratou barbecue, ratou qai volia na noqu suit. A dua na ka na kena bibi vei au na mataka ni siga Moniti oya. Au sa qai masulaki ratou, sa ratou vaka uniform tu me ratou lai vuli. Sa qai masulaki ratou, na uniform qoka e yaco na airport. Ratou qai kaya, "E, talatala, keitou sa sega ni lai vuli." Au kaya, "Dou sa qai kai Viti dina o kemudou." Mai Viti ni caka ga na tivutivu, stand down na vuli. Vinaka vakalevu sara na suit vinaka. Au sa mai tovolea, e rauti au vakavinaka. Au sa nanuma meu dara mai nikua. Au sa yalayala oti vei kemudou na qai dara ena stadium se na gymnasium mai Viti. Meu na qai tukuna qo na nodratou iloloma na youth mai Queenstown. Vinaka vakalevu sara na loloma. Vei kemudou na veiliutaki tiko mai Queenstown, vinaka vakalevu sara na nomudou veivakauqeti tiko vei ira na youth. Vinaka vakalevu sara kemudou na youth, dou meke tiko nikua. Kalou ena dolava na katuba. Kemudou na youth i ke, kemuni na gone yalewa, cauravou, kemuni na itubutubu. A sega ni dua tale na vanua vinaka me ra maroroi kina na youth na gauna oqo. Na loma ni bai ga ni Kalou. Na ka e cakava tu oqo na vuravura sa vakadomobula. Kua ni o tarovi ira me ra lako mai vua na Kalou. Se ke ra sa tiko rawa na veitokoni kaukauwa duadua me da na cakava vei ira. Au vakasamataka tiko ni dua na gauna e caka kina dua na keba ni All Nations, ira na youth. Loma ga ni rua na macawa, au tukuna na keba ena caka mai na Warwick, ni na moce na otela. Dua ga na youth 250 na dola. Baleta tolu na siga na nomuni tiko na otela, ni na katalau vakasigalevu vakayakavi. E a sa totoka sara ga. 250, sega mada ga ni saumi kina na dua na rumu ena dua na siga. Eratou sa offer mai vaqo. Na loma ga ni rua na macawa ya, ra kumuna na youth voleka ni veimama na milioni. Qai dua na itubutubu qai tukuna o koya vei luvena, sa rui sivia na 250 na dola. O na sega ni sauma. Ra lako na youth ya qai lako tu na live, ka voro sara ga na yalona na gone ya. Tara na drugs. Gauna oqo sa tiko na Saint Giles na gone ya. Sa lako mai o tamana, kerea me keirau masulaki koya. Au kaya vei koya, vica mada na milioni na dola me rawa ni o sauma lesu kina na vinaka ni nona vakasama na luvemu. Na veigauna kece o bula tiko kina mo kila ni o iko vakavuna na nona lako na Saint Giles. 250 na dola wale ga o bureitaka vua ni sa tiko rawa ena dua na loma ni bai vinaka. Matai, sa na sega ni dua na betena ka e buli mai kina me mai taura na bet ni o cicivaka tiko. Sa na sega. Baleta iko mo na pasita vua na bet ni o cicivaka tiko qori. Bet ni matavuvale, bet ni veivakalougatataki. A na sega. Koya sa tiko na Saint Giles. Kena ikarua, koya sa na sega ni mai fulfill taka rawa na inaki a buli koya mai kina na Kalou. Na veigauna kece mo tukuna tiko e lomamu, o iko a vakavuna na nona lako i kea. Via tukuna vua me kila ni sa rui bibi na noda tarovi ira na gone me ra lako vua na Kalou. Io, na vinaka ena sega ni na sau lailai. Se bera vakadua ni sau lailai na vinaka. E sau lailai ga na ka imitation. Ya na ka e sau lailai. Ni o sa vinakata na vinaka, o na vakaio kei na kena sau levu. Kena ikarua, na vinaka e tiko na nona yasana na Kalou, ko kaya o Tevita, Same 16 na tikina e 2, na noqu vinaka a vu ga mai vei kemuni. Ko na vinaka ya, rua na vosa. Sacrifice and commitment. Sa rawa ni qai rawata kina na vinaka mai vua na Kalou. Sa vinaka. Au na wilika vei keda na noda lesoni ena siga edaidai. Baleta au kila ni so ena lako sobu i Christchurch, lesu tale i Christchurch. So era na veilakoyaki ga ena veivanua eso. Na wase 3 ni Nodra Cakacaka na Apositolo, na tikina e 3, na wase 3, na tikina e 4 kei na tikina e 7. A rau sa vakaraici koya matua ko Pita kei Joni, ka kaya, raici keirau mai. A sa vakasami rau ko koya, ni sa nanuma ena rawata mai vei rau e dua na ka. Sa qai kaya ko Pita, a siliva kei na koula sa sega ni tu vei au. Ia, na ka ga sa tu vei au, au na solia vei iko. Lululu vei iko, tou sa tukuna vei iko, na cava tiko qori vei iko? Rogoca na yatu vosa ya. Na ka ga sa tu vei au, au na solia vei iko. Ena yaca i Jisu Karisito na kai Nasareci, mo tu cake ka lako. A sa taura na ligana imatau. A sa tubera cake. Sa qai vakaukauwataki sara na yavana kei na nona qurulasawa. Sa qai rika cake ko koya, ka wavu tu ka lako voli. A sa curu vata kei rau ena vale ni soro. A sa lako ka rika, ka rika, ka vakarokorokotaka na Kalou. up, and immediately his feet and his ankle bones received strength. So he, leaping up, stood and walking, and entered the temple with them, walking, leaping, and praising God. Na gauna au dabe tiko i kina i ke ni sa caka tiko na meke, sa tekivu kauti au na Yalo Tabu ena mata ni vale ni soro oqo. Sa tekivu me vakasarasarataki au. Dua na ka qai kidrowa tiko kina na yaloqu, ni ratou a sarasara tu ga ena gauna balavu na tisaipeli. Vakabibi o Pita vata kei Joni. O rau qoka vata kei Jemesa, ratou vakatokai tiko the inner circle of Jesus. Nona inner circle o Jisu ni via cakava e dua na miracle, ena kauti iratou ga na le tolu qo. Baleta e va tiko na ivakatagedegede ni bula vakayalo. There are four level of intimacy with God. Sega ni dua na level qo niu qase levu. No, qo e dua ga na position. E va tiko na level, the four level. Veiyalayalati makawa se veiyalayalati vou. Mai na veiyalayalati makawa, dua na imatai ni level, vakatokai tiko the foot of the mountain level. Qo na level vakadomobula ni o tiko kina, baleta o na compromise tiko. Ratou tiko i kea o Eroni kei ira na Isireli, bera ga nona lesu mai o Mosese ni kauta mai na vanua o 10. Era kaya, Eroni, sega ni macala o Mosese, koya kauti keda mai Ijipita. Bulia mada e dua na kalou meda qaravi koya. Qai luvata ga mai o Eroni yadua na sau ni daligadra kei na nodra qato. Qai ra mai bulia kina na kalou matakau, bulumakau. Na foot of the mountain level, ni o tiko i kea, rogoca, raici au mai. Na ka e dau bless-taki iko kina na Kalou, o na okata me nomu Kalou. Koroi, cakacaka vinaka, pepa ni lewe ni vanua, o na sa na okata mo dua kina na ka. That's foot of the mountain level. Na koula ga e bless-taki ira kina mai Ijipita, ira a bobula tu. Qai tara na yalodra na kai Ijipita na Kalou me ra yalovinaka, qai ra solia kece na nodra koula. Ko na koula ga ya ra qai mai bulia tale me nodra Kalou. Kua ni o tiko na level ya. Baleta na cava? Vanua ya dau caka tiko kina na ivalu. Ra qai veivaluvaluti ga vakataki ira. Mate e dua na ilawalawa levu ena yasa ni nodra kalou matakau ga. Noqu ka e dau levu kina na ivalu o na valuta, e yacova sara na nomu mate, baleta ni o via tiko ga the foot of the mountain level. Kena ikarua, the side of the mountain level. Era yaco kina e dua na ilala bete. Ra lako vata kei ira o Josua kei Mosese. Yaco ga, era sa raica na yava ni Kalou kei na nona iserau. Ra raica rawa ga ra sukasobu mai, ira qo ra qai mai betetaka tale na kalou matakau koya era bulia ira na Isireli. Se vakatokai tiko na compromising. Sa da raica rawa tiko na Kalou, baleta ga na noda compromise. A da vakaio kina me da cakava tale eso na ka o sa kila tiko ni cala. Sega ni na vakaibalebale kina na nomu bula. Eda vutuniyau sara kina na kai Viti ya. Compromise. Au tuberi ira na dua na ilala sotia mai Lepanoni, 1987. Na 700 vakacaca na sotia ya, ra solia kece na nodra bula vei Jisu. Io, o yau a dodonu meu lai vuli Amerika, me vakauti au na mataivalu. Vo sara tu ga e lima na siga meu lako i Amerika, sa caka na lako i Bougainville. Au sa lako yani meu lai kerea na headquarter, kerea ni soli ga vei au meu leave ga na lima na siga, meu vakarautaki au na lako i vuli. Au qai yaco ena headquarter, tukuni vaqo, iko sa na sega ni lai vuli tale Amerika. Iko sa na lako i Bougainville. E sega tiko ni dua na italatala i Bougainville. E vakasauri na, iko mo sa italatala ni lakolako ya. Au sa lako tale i Bougainville. Au lako i Bougainville, qai lai rua ga na macawa, sa oti na ivalu mai kea, me sa lesu tale mai. Au kila, o rua na macawa qo se rawa niu lai tobotobo ena vuli mai Amerika. Au yaco yani au sa kacivi cake na headquarter, a ra vaqo ka ira na sotia keimami lako vata i Bougainville. Iko sa lai commission taki qori mo turaga ni valu. Au yaco yani qai tukuni vei au, iko sa na sega ni lako Amerika, o sa na lako i Lepanoni. A dua na ka na kena mosi vei au. Ia ko sa qai cakava, sa qai vakalotutaki ira ga. Tu i kea, Qai so na gauna au tuberi ira mai kea, ra mai yaco sara me ra dau vunau, so ra lai vakatawa sara na nodra veiwasewase ni lotu. Dua na gone ni Korovisilou, koya qai lai liutaka sara o koya na veivakalotutaki ena tabacakacaka o Serua. Au sa rogoca sa dua na ka noqu marau. Na gone ga qo qai talanoa vei au. Keitou a lako ya qai na bure keitou lai tiko kina, ra gone kece ni Vanua Levu. Koya ga e kai Serua, o yau kai Tailevu. O ira ra gone Vanua Levu ra veikacivi tu ga, meau. Meau. Bula re. Bula sia. Keirau tale ga keirau sa veikacivi tiko meau. Koya qai tukuna koya vei au, meau, qai keitou lai vunau na vakatawase i Serua yanuyanu. Keitou vunau, keitou yadua na message, lako na, keitou na timi ni veivakalotutaki. Oti na ivunau ya sa kailavaki na sa vakatawase, keimami sa lako i valesoqo, me keimami lai wawa gunu tiko kea, keitou qai raica, sa ratou lako mai ira na youth kece, ira na cauravou, goneyalewa, Serua yanuyanu, dua na tamani retio vakaitamera. Au nanuma de ra mai action song. Ia na qai cevu ya sa katuvu sara ga o Seru Serevi. A tu cake sara ga ira na marama sa tarai sara ga na vunivalu. Taura tale qo. A ratou tarai tale ga na timi ni veivakalotutaki. A ratou rai mai vua na gone qo ka liuliu ni veivakalotutaki. A vaya ni qo koya, sa tu cake ga na vunivalu, da tu cake tale ga ni o keda. Au sa kaya vei koya, meau, iko dua na tamata veilecayaki sara. Sa bau nuitaki iko rawa tu ena tabacakacaka ya mo liuliu ni veivakalotutaki. Ia gona, sega ni vakavuna o koya the second level of intimacy. The foot of the mountain level. Vanua ya sa na levu ga kina nomu compromise. Baleta ni se rau sema kaukauwa tu ga, se qai laurai ga vakalailai ni serau ni Kalou, se kaukauwa sara tu na pressure ni vuravura. Kena ikatolu ni level, ena veiyalayalati makawa e dua ga o yaco kea, o Josua duadua ga. Sa ra meketa tiko na Kalou matakau ya, tukuni vaqo na iVola Tabu, Joshua the son of Nun did not depart from his temporary prayer tent. Sega vakadua ni bibi mai o koya na vanua ni nona masu. Masu tale ki Mosese tu ga. Ia, na ikatolu ni level ya, koya sa dau sega kina ni da compromise, sa da nuitaka sara na Kalou. Ia na ikava ni vakatagedegede ena veiyalayalati makawa, a yaco ga kina o Mosese. Na level ya ni o sa tiko kina, ya sa vanua rerevaki sara ga vei Setani ya. Baleta iko na sega ni kila, dua na iserau ena biuta tiko i matamu na Kalou, o Setani duadua ga ena raica. Ya na vanua vakarerevaki, ya na ikava ni level. Ni o sa lako, na iserau qoka, na gauna e lesu mai kina o Mosese me kauta mai na vunau e 10, o ira kece na Isireli, ko era qarava tu na Kalou matakau ya, ra sega ni raici koya rawa. Na iserau, sa qai ubia na matana o Mosese, ra qai veitalanoa. Ia na veiyalayalati vou, tolu ga ratou yacova the third level, o Jemesa, o Pita, o Joni. Dua ga vei iratou yacova sara na ikava ni level, o Joni. Koya ko qai vakaio kina na Kalou me solia vua na revelation ena ivakatakila. Baleta na ikava ni level. Koya gona ya vei kemuni na veiwekani, sa sega ni ka ni noda vaitutu ga vakalotu. Meda vakila tiko na veivakatagedegede. O Joni e lima na nona ivola. Kosipeli Joni, matai, karua, katolu ni Joni, kei na ivola ni Vakatakila. Na nona wilika na vola i Joni, koya e confirm taka sara ga. Dua ya, kemudou sa lomani, dou sa mai vua na Kalou. E levu ko e tiko e lomamudou, lailai ko e tiko i vuravura. Beloved, you are from God. Greater is he who is in you and who is in the world. Na vola i Joni ya. Tukuna o koya, oqo ga na itukutuku. Ni sa solia vei keda na Kalou na bula tawamudu. Ia na bula oqo sa tu duadua ga vua na Luvena. Ko sa tu vua na Luvena, sa tu vua na bula. Ko sa sega ni tu vei koya na Luve ni Kalou, sa sega ni tu vei koya na bula. A veika oqo kau sa tukuna vei kemudou, ni dou sa rawata na bula tawamudu. Ia vei kemudou sa vakabauta na yaca ni Luve ni Kalou. Qo na ka e dau vavala o Joni. This is the only message. Tukuna kina o koya, oqo ga na itukutuku. Levu na itukutuku. Qai lai vavala o koya na iVakatakila. Qai tukuna kina o koya, o yau o Joni na nomudou itokani. Ena vuku ni veivakacacani ni tukutuku vinaka ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Au a tiko na yanuyanu o Patimesu, ni tukuna o koya, niu a moku. O koya e biu ena dua na kuro waiwai katakata mai Efeso. Sa buebue tu na waiwai, qai kolotaki loma o Joni. Nona qai dreti cake mai ya, sa yali kece na kuli ni yagona. Qai kaya o koya i Patimeo ena yanuyanu lala, qo na yanuyanu ni scorpion. Na manumanu qo na scorpion, na nona poisoni e tiko i buina. Ni dau raica na scorpion dua na mavoa toka i yagomu, koya qai vakacuruma kina na buina, qai pamutaka yani na poisoni me rawa ni o mate. Ya na ka lai biu kina o Joni i Patimeo, ni sa sega ni dua tale tu na kuli ni yagona. Na scorpion sa ra na pamutaka ga mai vakaveitalia ena veitiki ni yagona na poisoni ya. Qai kaya kina o koya, au a tiko na yanuyanu o Patimeo ena vuku ni vosa ni Kalou. Sega ni kaya o koya era saga me ra vakamatei au. Tukuna o koya keirau a tiko vata kei na Yalo Tabu ni Kalou. Sa qai tekivu dolavi na lomalagi. Qai tukutukuni mai vua na Joni 1, na Vakatakila 1:3. Tukuna vaqo o koya, sa kalougata o ira sa wilika na ivola ni parofisai qo. Blessed are those who read this word of prophecy. Koya, e dau bless-taki mada ga na bula ni wiliki. Ia na tevoro ena saga tiko mo kakua ni o wiliwili. Mo rogo tu ga, kokoto tu. Sega ni o wilika rawa, mata tiko kea na blessing. Io, na vu ni noqu talanoataki qoka, ni rau sa lako yani na mata ni vale ni soro mai lagilagi. Pita, koya third level of intimacy. Joni na ikava ni level. E rau sa mai vakasinaiti ena kaukauwa ni Yalo Tabu. Rau lako tiko yani ya, sega ni dua na ka e rau kauta tiko yani. Vakatara na Kalou. Rau lako tiko ga ena aua ni masumasu, ena ikaciwa ni aua, ya na 3 na kaloko ena yakavi. Nodra bula na Jiu, me ra kakua ni dau calata na aua ni masu. Rau lako tiko yani ya. Rau yaco yani, rau sa raica na lokiloki qo, 40 vakacaca na yabaki na nona davo toka. Au taura tiko vei keda nikua na presence ni Kalou. Se au na takoso mada ga ni bera niu qai lesu tale mai, na ka e qai cavuta o Pita. E dua ga na ka e tiko qo vei keirau. Na yaca i Jisu, na kai Nasareci. The name of Jesus the Nazarene. Raici au mai, raici au mai. Nasareci, na koro nei Josefa. Koya na matai. Na luve ni matai koya o Jisu. Na matai, na ka kece e tiko vua ka qaqata taucoko. E itoci, na jisili, ka kaukauwa tale ga na ituki, na ivaro. So na gauna ena via lako vei iko na nona itoci na luve ni matai qo. O sa sukusukura tiko vakalailai. Lako vei iko na jisili, sa sega ni rauti iko na itoci, sa via kati tobu, via dua tale kati tobu vakalailai. Se o varo. Qai tukuna kina, o Jisu na kai Nasareci, koya via caka, via kauta tani na ka o davo tiko kina qori. Lokiloki 40 vakacaca na yabaki. Vica ga na ka au via wasea na yakavi nikua. E vei ratou rau tukuna na apositolo oqo, rau a tisaipeli, sa rau mai apositolo, vakasauri vua na turaga oqo ka, ni o rau, rau sega ni matataki rau tiko mai. Rau matataka tiko mai na nona presence na Kalou. Rau tiko ena dua na loma ni bai, e tiko kina e dua na ka sega ni na cakava rawa vuravura. O ira kece ira na Isireli, e tabu ni dua na tamata e sega ni cakacaka. E na lawa. Koya ra dau kerekere kina na mataboko, Patimeo, ra dau kerekere kina na lokiloki, me ra cakava tiko e dua na cakacaka. Ia na cauravou oqo sa bau vuku sara ga na nona matavuvale me lai biu sara tu ga na mata ni vale ni soro, baleta sega ni dua rawa ni lasu i kea vei ira na father, na bete. Sa ra na masu solia ga. Na balavu ni nona kerekere sa lai tiko sara na level i cake. Dua e kere joketaki au. Ei, talatala. Sa dau via dua na $30. Au kaya, ba, iko mo lako vei Punja. Punja ga rawa ni o joketaki koya na $30 vaqori. Keitou mo joketaki tu mada ga na $1. E vaka tu e so na kerekere na gauna oqo. Ia na cauravou oqo sa lai tiko koya na level ya. Siliva, koula. Qai kaya vaqo ka vica na ka ya, sega ni rau matataki rau. Rau matataka tiko e dua. Kila ni o sa tiko na presence ni Kalou. Sa na sega tale ni dua vakacerecerea, sa o Jisu ga. Na veika kece tale ga o curuma, sa sega ni o iko, sa nona ga, nona ga na Kalou. Koya ena valuta nomu ivalu, koya ena colata nomu icolacola, nona kece na veika kece. Nomu ga iko na ciqoma na veika vivinaka e lako mai vua na Kalou. Ni raici au mai. Qai volavola tiko qo ko Luke. O Luke volavola tiko. Koya na vuniwai. Ni dau vola o Luke e dua na ka me baleta na bula, sa matailalai sara ga. Baleta ni o koya na vuniwai. Ni dau vola tale ga o koya e dua na ka e caka ena yaca i Jisu me kune kina na bula, sa vakamatalailaitaka o koya baleta kila o koya. Sega, na vanua oqo sa sega ni rawata e dua na vuniwai. Vola kina o koya qoka, sa mai mate o Jisu, sa kau cake vei Tamana, qo na imatai ni ka e cakacakataka ira na tamata era vakabauti Jisu. In the name of Jesus the Nazarene, stand up and walk. Qai toro o Pita na ligana na cauravou qo. Qai vakatucaketaki koya. Tukuna vaqoka, rise up and walk. Au sa kaya tiko na vosa qo na rise, to change your thought pattern. To change your mindset. Kila na ivalu kece o valuta tiko, era tiko kece ga i ke. Na gauna sa sega ni o control-taka kina na nomu vakasama, sa na dua na vuravura dredre qo. Vuravura dredre. Ko tukuna tiko o Paula vei ira na kai Efeso, dou nanuma na veika mai cake, kakua na veika e vuravura. Set your mind on the things above, not the things of this world. Set-taka tiko kea na nomu vakasama. Qai rau lako yani, rau qai kaya vei koya, e sega vei keirau na siliva se na koula, ena yaca i Jisu mo tucake ka lako. Au tukuna tiko ni vola tiko o Luke na italanoa oqo. Na imatai ni ka e qai yaco, rau taura na ligana, rau qai vakatucaketaki koya. Qai dua na mataqali kaukauwa e solia. The food supply released into his body, into his muscle. Ni sa dau balavu na gauna na noda davo, vei ira na lokiloki, vei ira na stroke. O na raica ni sa tekivu lila mai na yavadra, sa na tekivu yali na muscle. Baleta na cava? Na food supply sa sega ni lako i kea. Na gauna e lako yani kina na yaca i Jisu, the food supply, qai apply-taka na Kalou ki na muscle ni yagona me rawa kina ni tucake. Sa yavala kece na muscle. Ira na muscle kece, na veitiki ni yago kece, era tiko na muscle, e? Me ra yavalata tiko. E dua na, kila na vanua e levu duadua kina na muscle? Iko sa bau kila? Na tiki ni yagomu ko levu duadua kina na muscle? So e kaya na dibina, no. Na vanua tiki ni yago ko e levu duadua na kena muscle, na yamemu. E 16 na muscle tiko i kea. Na yamemu. A kila tu na Kalou na levu ni muscle tiko vua. Qai biuti koya tu i loma, qai lokataki koya tu. Muta koya e levu, 16. Na ka o rai dau caka vei na do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. 16 muscles. E? O koya ni yavala ga, sa caudre sara ga na yameyame. Baleta e 16 na muscle tiko i kea. Koya tukuna kina, a biuta kina na Kalou me tiko i loma, qai qamu tu. Gauna ga o dala ga kina, koya sa vinakata sara ga me serekali. Ia so qai via kaya tu, ni a kaya, ke udolu na yamequ me yame kece, a sega sara ga ni kaya o koya. E volai ga na sere levu, yamequ me udolu mai, meu seretaka tu. Baleta na dau ni sere ya via vinakata koya me dua na koya qai lailai beka. Sa vinakata me sa koya duadua ga o koya. E? Me dua na udolu na yamena. Dua na drau me ratou soprano, dua na drau me ratou alto, dua na drau me ratou tenor, dua na drau me ratou bass, 400 ya. O na drau koya votu ya. Ratou qai hum tu ga yani vaka mai. Ei, me dua na udolu, me kabi soti vei. Iko sa dua na tamata rairai cake e dua na udolu na yamemu. Dua na siga rau lako Radini vata kei au, ni sa ka lailai o Oni. Rau lai volivoli vei RB Patel. Vakaraici Oni o Radini. A yali tiko o Oni. A raici koya ni, vakaraici tu koya e dua na turaga. Vakaraici tu ga. Na vei ko daru lako. Qo na turaga qo, vuce tu na domona. Sa ka lailai tale na uluna, sa ka levu na domona. Koya ko wanonovo tiko ni se bera ni yacova na ivakatagedegede ni vuli me kila ni dua na mate ya. A wanono tu ga vaqo, sa sega ni kila o koya, vei na uluna, vei na domona. A ka levu tu na domona. A dreti koya o radini. Mai luvequ, daru lako. A vaka qo o koya. Sa lasutaki. Sa lasutaki ni dua tani na ibulibuli sa raica o koya. E? Ko gona ke 1000 na yamemu. E? Au iko sa lasutaki tu. Me tekivu kabi na 1000 ya, e? Vei iko. 100 mai ulumu. Ratou ya dua na ligamu, 100, 100 i ke. E ratou lako sobu. Sa levu sara na yame. Koya sa sivia kina na yameyame. E sega ni vola na iVola Tabu. O koya mada ga na dau ni veibuli, e kila tiko o koya na kena vakarerevaki na yame. Vola o Jemesa, ni sa buka waqa na yame, sa ka kece ga ni ca. E vola o Jemesa ya. Rawa ni gole e dua na waqa levu, dua ga na uli lailai. Rawa ni golea na ose, dua ga na fry lailai. Sa dredre vua na tamata me control-taka rawa na yamena. Ya na yame. 16 na masu. Na gauna sa kaya kina o Pita, na yaca i Jisu mo tucake ka lako, qai supply-taka na Kalou the food supply to his muscle. Vakila o koya ni sa kaukauwa cake. Ya na ka e yaco ni da tiko ena presence ni Kalou. Na gauna sa lako kina the food supply to his body, ka e gadreva na yagona, na ka e qai yaco qo ka, qai increase, the food supply was increased to his muscle. Vakalevutaki tale na supply kina qo na, niu kaya tiko koya vola tiko kina o Luke qo, ni vuniwai. And the brain sent signal to all the nerves of his body. Qai solia koya na message ki na mona, me solia na message ki na nave taucoko. Nave kece e moce tu, yadra, baleta na cava? Na bula sa lako mai qo o Jisu. Qai ra yadra kece vakadua na nave. Qai dua na mataqali fluid e tiko na loma ni yagoda na tamata. Na fluid qo ka sa cevata tu na kaukauwa ni yaca i Jisu, qai waicala kina ko na wai. Na sama ni yagoda, dau tiko kina so na wai. Au na gauna au paralyze tu kina, ratou drain-taka mai na wai ni duruqu, na sutu ni dakuqu, na vanua kece tiko kina na isema, ratou drain-taka mai na wai. Me ratou lai test-taka. E? Vei kemuni na dauqito, ni sa vakila ni sa ka tiko na durumu, sa tiko yali na wai koya tiko ya. E? O sa vaka tu e dua na isogo, sa veveka tu na idi. E? Dola, sogo, sa na kaila tu ga. E? Ni o biuta ga i kea dua na waiwai se dua na grease, galu sara ga vakadua na nona roro. E? A vaka kina ni o lako tiko vaqoka, o sa na caca qouqou tiko na rorogo ni durumu, e? So na gauna sa veivakamatautaka. E? Mo lako vakamalua, ba sa yali tiko na fluid ko tiko i loma. Na fluid ya qai increase tale na isema kece ni yago. Na gauna qai duri cake kina, rogoca na tiki ni Vola Tabu. Qai vakaukauwataki na yavana na Kalou ga. Qai tara na nona qurulasawa. Vakasausau mada vua na Kalou. Au sarava tiko na iyaloyalo qoka. Au raica vakavinaka ni sa drodro mai na waiwai koya e dodonu me tiko na duruna kei na muscle ni sa ravuce mai. Qai lade cake o koya, qai tau vaqoka, na weight ni yagona sa handle-taka rawa na yavana. Mai na ka e bulia na Kalou, the power in the name of Jesus. Qai lade, qai rika, qai vakarokorokotaka na Kalou. Because the power in the presence of God, and Jesus is the presence of God. Vakokote. Qai lade, rika, vakarokorokotaka na Kalou. O ira kece tu loma ni valenisoro, na bete levu, bete lalai. Ei, ko qo dau kerekere. Kaya o Pita, dou nanuma ni neirau power? Tucake kina na tamata oqo, sega. O Jisu ga dau vakota na kauveilatai. Koya oqo sa tucake tale, vakaukauwataka. Kua ni o vakoti Jisu. Baleta ni o sega ni sarava na cakacaka mana. Sa gauna mo vakayagataka na yaca qoka, na yaca i Jisu. Cakacaka 4:12, Sega tale ni dua na yaca e soli mai lomalagi, se na ruku i lomalagi me rawata kina na tamata na bula. Joni 14:6, o i au ga na sala, o i au na dina, o i au na bula. Kaya o Jisu, ni o tawase tani mai vei au, o na sega ni rawata e dua na ka. Qai lade, rika, vakarokorokotaka na Kalou. Baleta na cava? Na pawa, tukuna o Pita, ena yaca i Jisu. Dua na ka e tiko qo vei au, au na solia vei iko. Ni o sa tiko ena loma ni bai ni presence, ni sa tiko na yaca i Jisu, ka kece ena rawa. You can do all things through Christ who strengthen you. Nanuma, o iko e dua na turaga, marama kalougata. Baleta o sa mai donumaka na gauna sa mana tiko kina na yaca i Jisu. Kaya vaqo ko Jisu vei ira na tui kea, ira na Isireli, na gauna oqo a ra diva na parofita me ra donumaka. Aisea 100 na yabaki, sa tukuna mai o koya, Aisea 9:6, sa soli mai vei keda e dua na gone tagane. Ena vakatau tiko vei koya na lewa, ena vakatokai me yacana o Veivakurabuitaki, na Kalou kaukauwa, na Tama ni gauna tawamudu, na Tui ni sautu. Aisea 53:5, sa vakamavoataki o koya na vu ni noda talaidredre, qaqi na vu ni noda cakacala. We ni kena kuita eda sa vakabulai kina. Raica tu mai o koya na 100 na yabaki, qai diva me yaco yani kina, qai sega. Ira kece na parofisaitaki Jisu. Kaya tiko o Maika, vaqo ko Maika, ni o iko Peceliema na vanua o Juta, o na sega ni o na lailai sobu tiko, baleta na sucu mai vei iko e dua na nodra iVakabula na Isireli. Era parofisaitaka na yaca i Jisu, era diva me ra donumaka, qai sega. O iko vata kei au daru sa donumaka tiko na gauna totoka oqo, na gauna e mana kina, sa sega tale ni qai vakayagataka na sipi se na bete. Sa o iko ga sa nomu isoro donu, na Turaga o Jisu Karisito. Tukuna o koya, na ka kece dou kerea vei Tamaqu ena yacaqu, ena solia vei kemudou. Tiko ena presence ni Kalou. In the name of Jesus, stand. Rau toro na ligana, qai lade. Au vakavinavinakataka ni vola o Luke na vuniwai. Qai vakamatalailaitaka sara ga o koya. Au sa dau masulaka na lokiloki. Toro na ligana, vakavuvuli, lako mada. Sa kila ni sa kaukauwa, dei nona vakabauta, qai biuta. Ia o koya oqo e sega. Koya qai tekivu ena lade. Vakacava o Luke ena siga ya, na nona raica tu? Sega. Qo sa sega ni rawata e dua na vuniwai qo. Qo sa Kalou dina ga qo. Qai tau, me qai tau vaqoka, sega tale ni qai taitai vatia vaqoka. Balance taki koya sara ga vakavinaka. Qai dua tale na tubu, qai lade, rika, vakarokorokotaka na Kalou. Ka vei daidai, ni raici au mai. Sa cava na ivunau qo? Na yaca ya se bera vakadua ni veisau. Never change and never fail. That's the name given to you. Soli sara ga vei iko mo na vakayagataka na yaca mana qoka. O, e duatani na kaukauwa e tiko ena yaca i Jisu. Tekivu i ke ratou sa qai vakayagataka na yaca qoka me ratou sarava kina na kaukauwa ni Kalou. Ni dua ga na yaca na sega ni rawa na yaca. Lotu, sega ni tiko e dua na pawa. Qase levu, sega ni tiko e dua na pawa. Matalotu cava lewena, sega ni dua na pawa. The power e tiko ena yaca i Jisu. Baleta o koya na ulu ni soqosoqo lotu. O, au kaya tiko, au vuli ena koronivuli ni parofita. Keimami dau vulica na italanoa kece me keimami sarava na kena iyaloyalo. A gauna au dabe tiko kina caka tiko na meke, sa basika mai noqu vakasama na italanoa mai lagilagi. Au sa dreta sara ga na noqu begi, cega na noqu iVola Tabu wilika. Na gauna qai wili tiko kina au sa tekivu sarava na iyaloyalo oqo. Au sa raica tu na davo tu ni lokiloki oqo. 40 vakacaca na yabaki. He was born blind, born cripple. Ni dua e sucu lokiloki, na nave kece sa mate kece tu vakadua. Sega ni rawa tale ni dua na veisele ena yaco. Vakavo ke sa bula tiko qai lokiloki, rawa ni caka na veisele. Ia ko sucu lokiloki. Na gauna ga e rogoca kina na daliga ni lokiloki oqo na yaca i Jisu, sa cakacaka sara ga na manakaka, the food supply to his muscles. Na nerves kece qai tara na vakasama to command the nerves to supply the blood in all parts of the body. Qo ke raica tiko o Luke qoka. Na gauna sa vakila kina o koya, ko sega tale ni qai taura ligana ga o Pita, vakaturi koya cake, qai lade. Lade ya baleta na cava? Ni dua e lokiloki balavu, Na yavana na sega ni control-taka rawa na bi ni yagona. Baleta na gauna e kana tiko kina na gone lokiloki, ena tubu ga na yagona i cake, na yavana ena lailai sara tiko, ena sega ni control-taki rawa. Ka eso e wheelchair kina, baleta ni malumu na yavana. Na siga ya na supply e lako i yavana, e control lade o koya, qai balance-taki koya rawa na yavana, na ka sa supply-taka na Kalou. Rogoca, na bula e tiko ga ena yaca i Jisu. Just come into the presence. Answers are waiting in the presence of God. Kakua ni vabalavutaka nomu dredre. E bica me matai sara ga ni talanoa ni oti na Penitiko, na italanoa ni lokiloki oqo. Oh, ena vaqo na lokiloki, sa qai dua na ka sega na betena. Noqu mai dadavo tu i ke. Na koula kece au kerea era vakayagataka ga o ira na colati au. Io, e dua ga na yaca e uasivi cake mai na pawa ni koula. Ko e solia vei au na bula, na yaca i Jisu. Sega ni tukutuku vou ya, e tukutuku makawa. Ia mo cakacakataka kina nomu bula. Ka kece o kerea ena yaca i Jisu. Au caka vuli tiko ena dua na lesoni na valenivolavola mai Suva. Au taura tiko the name of Jesus. Dua na matavuvale ratou cemuri mai Edenville, ya mai Turaki. Ni sa ratou tu vabalavu, sega ni dua e cakacaka. O ratou na matavuvale ratou lai vakararavi tu kina, sa ratou cemuri ratou. O ratou qai nanuma me ratou lako sobu mai vei au i valenivolavola meu masulaki ratou me dua na veivuke ni Kalou. Ratou lako mai na office. Au sega ni tiko na office, au sa caka study tiko. Au qai taura sara tiko ga the name of Jesus. Lesoni au taura tiko na macawa taucoko ya. Ratou qai lai dabe, au tara sara tiko ga, this is the name in prayer. Na qaqa ni masu kece o cavuta, me na ciqi loma na yaca oqo. Veitalia na matua vosa o cavuta, ke sega ni ciqi loma na yaca i Jisu, na masu ya na sega ni rogoci. Oti ga na study ya, ratou sa mani sega ni lako yani vei au. Ratou lako sobu na sukuna park, ratou lai dabe, ratou kerea Jisu ni vakarautaka e dua na neitou vale. Oti na nodratou masu, oti e 12 na aua sa taqiri na talevoni. Qiri tiko mai e dua na marama ni valagi mai Igiladi, marama ni Igiladi. Tukuna o koya, au masu tiko baleta i Igiladi, e siga mai kea e bogi Viti. Rau veisivi tiko sara tu ga ena siga. Au masu tiko na bogi, na Kalou e solia vei au na naba oqo meu qiri yani kina. Qai vosa vei au na Turaga, mo solia mai na nomu naba ni account, meu vakauta yani vei iko e 40,000 na dola. Ratou receive-taka na 40,000, ni ratou mai masu ga ena yaca i Jisu. Qai yaca i Jisu e tara sara e dua e tiko mai Igiladi. Ke o na wilika na Isikeli 37, au tukuna tiko vakalailai na noa, ni ra sa dui ladeva na sui na kedra isa. So na ka o gadreva oqori e sega ni tiko i Niusiladi, tiko tale ena so na vanua. Dua ga ena vakaciciva mai na ka o gadreva, na yaca i Jisu. Ratou dravudravua, biliraki nikua, mataka ga ratou kesitaka dua na nodratou vale. Oti vakadua na vakaloloma. The power in the name of Jesus. He is the presence of God. Na yaca i Jisu. Tukuna o Pita, sega vei keirau na siliva se na koula. So na gauna da sa veiliutaka sara ga na iyau ni vuravura oqo me ka cecere ki na noda bula, ka da vakawaletaka na yaca mana oqo, na yaca i Jisu. Sega, ni o sa lesu nikua, nanuma tiko, na nomu koula, nomu siliva, nomu ka kece ga, e tiko kece ena loma ni yaca oqo, na yaca i Jisu. Na yaca e mana. Na yaca qoka e vakarorogo tu kina na lomalagi. Sa oti na nona tu cake tale mai na mate o Jisu, qai reward-taki koya na Kalou na Tamana. Qai tukuna vaqo na reward qoka, ena yaca i Jisu me tekiduru kina na duru kece ga, vakatusa na yame kece ga, ni Turaga duadua ga o Jisu. In the name of Jesus, every knee shall bow and every tongue confess, listen, that Jesus is Lord. The word Lord, the supreme authority, heaven and earth. Ni gauna e cavuti kina na yaca i Jisu, yavala o lomalagi, me ra yavalata na yavana na lokiloki oya. Yavala tale ga na veitiki ni yago ni a cavuti na yaca oqo. Se mana tiko ga, se bera vakadua ni veisau, na Kalou oqo ena bless-taka nomu bula. Na mataka ni siga edaidai, tucake vata kece na mataka nikua. Lesu oqo, vakaio mo tiko ena presence ni Kalou. Ni lesu oqo, vakaio me kakua ni yali na yaca oqo ki na nomu bula. Tukuna tiko o Paula, ni sa i Jisu Karisito ga keitou sa boi vinaka kina ena mata ni Kalou. Ena veiyalayalati makawa, ni dau vakamai na isoro, kama vata kei na drega, me boi vinaka ena mata ni Kalou. Ena oqo sa sega ni gadrevi e dua na drega, na yaca i Jisu ga o sa na boi vinaka kina ena mata ni Kalou. Yaca mana, yaca e rokovi mai lomalagi, na yaca i Jisu. Vakarau laga e dua na sere, turaga na italatala qase ni Niusiladi, me tinia tiko vei keda na lotu ena mataka edaidai. Au sa vakadinadinataka ni sa mana dina ga na yaca oqo. O paralasi, vakabulai au na yaca i Jisu. Kenisa na watiqu, vakabulai koya na yaca i Jisu. Dua na cauravou, our worship team. Saimoni, na cauravou ni Kadavu. Au talanoataka tiko mai Christchurch. Na watina e nasi, marama ni Nalele mai Nadroga. Qai lai davo tu na ICU o Saimoni. Coba tu na misini. Ratou raica na vuniwai. Koya sa oti. Sa cavu na misini. Lako tale ga na nasi sa raica. Sa kila koya sa mate o Saimoni. A namuraka na tagi. Kerea koya vei iratou na vuniwai me se coba tu mada ga na misini. Va na siga kena coba tale tu na misini, sa mate o Saimoni. Au tiko noqu valenivolavola, sa curu yani na gone yalewa oqo, lewe ni lotu. O rau, rau drua, rau le rua. Au sega ni kila na o cei vei rau, na yacadrau. Au dau kacivi rau tu ga Drua. Curu ga o koya, loma ni noqu valenivolavola ga sa dabe, taura na tagi. Ei, Drua, na cava leqa? Na watiqu, neitou ta. Davo tiko valenivolavola. Kua ni yalolailai. Daru na masu, na Kalou ena vakabula na watimu. Keirau masu. Lako Drua. Ko mada ni nuiqawaqawa. Au sega ni kila ni tagi tiko o koya, kila o koya sa cavuka na icegu. Oti e va na siga, qai vosa vei au na Kalou. Lai vakayadrati Saimoni. Au lako cake vei iratou na security, au lako mada na ICU. Curu na ICU, au via raici Saimoni. Au sa lako yani, au sa raica tu na matadratou na vuniwai na nasi. Au tarogi iratou, e cava? Kaya ratou, na matadratou na kena, va na siga sa mate o koya. Watina ga e se vinakata me coba tiko na misini. Au lako yani, au tabai koya, au kacivi koya. Saimoni, yadra mai. Baleta na Kalou e tukuna ga vei au meu lai vakayadrati koya. Karua ni noqu kaci, Saimoni, yadra mai. Ena yaca i Jisu, Saimoni, yadra mai. Au rogoca na icegu. Lesu tale mai na icegu. Se bula tiko qo o Saimoni. Sa oti tale e 9 na yabaki. 9 na yabaki se bula tiko ga qo o Saimoni. Ratou tarogi au na vuniwai, e rawa vakacava? Au kaya vei iratou, qori me prove taka ga ni a dina na italanoa kei Lasarusa. Se mana tiko ga na yaca i Jisu. Koya na saravi ki na nomu bula. Kua ni cavuta dua na masu balavu na ka o gadreva. Ciqoma ga i loma na yaca i Jisu. Kalou ena dolava na katuba. Baleta o koya ga na katuba. Sega ni dua na tamata ena sogota. Laga vei keda na sere, Bobo na Matamu. Mo lesu nikua, mo lesu vata kei na power ni yaca oqo. Lesu vata kei na nona presence. Lai qarava vakavinaka na Kalou ena matalotu o lewena. Something good is going to happen to you. Yes. Tukuna tiko o Tevita, my goodness is nothing apart from you. Vinaka vakalevu Turaga. Release your blessings. Release your breakthrough. You are the God of breakthrough. Laveta cake na ligamu. Na lave ni liga, surrender. Receive victory. Receive your everything today. Jesus the Nazarene. Kaya o Pita, the name of Jesus of Nazareth. Something good, something good, something good. Receive. It's a prophetic song. Something good is going to happen to you. Vakadua tale vei keda. Vakavinavinakataka na Kalou. Lagata vata kei iratou na worship team. Nomu sere masu. There's something good that will happen. Yes, this very day. Lagata, tukuna vua, something good. Hallelujah. Jesus of Nazareth is passing this way. Hallelujah. Keimami vakavinavinaka vei kemuni na neimami Kalou. Keimami a lako mai ena lala. Keimami a lako mai ena sega ni dua na ka. Keimami vakavinavinaka. Keimami lagata tiko vei kemuni na neimami sere masu. Ena dua na ka ena takoso e matai keimami. Keimami sa vakaio na Kalou me keimami ciqomi kemuni. Ni sa mai neimami Turaga, mo ni sa mai neimami Tui. Vinaka vakalevu na nomuni vosa, na ivotavota mo ni vakarautaka tiko vei keimami ena loma ni weekend oqo. Keimami a sega ni veinakitaka, keimami a sega ni veivosakitaka. Keimami kila ga na Kalou, na veika kece ga sa caka, e sega ni dua na ka e sa caka me ni sega ni cakava. Keimami sa tekicuva kina na ruku ni yavamuni ena yakavi edaidai. Keimami cavuta na vakamuduo, na vakavinavinaka me nomuni duadua ga na neimami Kalou. Vinaka vakalevu na nomuni lumuti e gusumuni vei keimami ena siga levu vinaka nikua, na loma ni rua na siga keimami mai sota kina na siga edaidai na Kalou. Keimami sa cabora tiko na nodra bula e matamuni. Vinaka vakalevu na kaukauwa, vinaka vakalevu na ilumu. Vakalevutaki tiko na gauna vinaka na Kalou. Vakabalavutaki tiko na bula. Nodratou matavuvale, na bula na radini, ratou na isolisoli, na makubudrau Turaga, me ra sa kawa qaqa. Baleta na Kalou ni ra sa tamata digitaki mai vei kemuni. Vinaka vakalevu ni maroroya na ilakolako sobu sara ena moni yanuyanu oqo, ena noda yale na Kalou. Na vua ni tuvatuva sa tu na siga ni mataka. Keimami sa tataunaka vei kemuni na Kalou, me vaka na dina ni nomuni vosa. Kemuni ga na qai vakadodonutaka tiko na neimami ilakolako. Vinaka vakalevu na nomuni rogoca na masu. Ni vakalougatataka na neimami bula Turaga. Duidui na vanua keimami veilako mai kina. Na veiyasai noda yale na Kalou. Lako mai Okaladi, lako mai Gisborne Turaga. Tauranga na Kalou, Rotorua. Vei na vanua keimami tiko kina, i Taupo. Vinaka vakalevu na Kalou, na siga levu edaidai. Maroroya na neimami lakolako lesu, na vanua duidui keimami veilakoyaki mai kina. Keimami na yaco lesu bula tale na neimami tikotiko. Keimami na duavata, keimami vakatusa ni sa vinaka duadua ga na vakanuinui vei kemuni na neimami Kalou. Vinaka vakalevu na iwasewase vinaka oqo Rotorua. Ni vakalougatataka na nodrau bula nomuni tamata, na bula na iradini, na nodratou bula nomuni lumuti, na nodratou bula kece sara na vuvale era ogaoga tiko na Kalou, na neimami na qaravi. Siga nanoa, siga levu nikua. Vinaka vakalevu na Kalou, na ivotavota e yaga e vinaka ni vakarautaka na Kalou. Sotavi tiko kina na bula me ratou vakadinadinataki kemuni. Ni sega ni ka wale na nodratou vakaio tiko vei kemuni na siga nikua. Vinaka vakalevu na nodratou bula na Livai, na dau ni vakavinavinaka. Ni vakalougatataka na Kalou na nodratou bula, vakalevutaka tiko na ilumu. Vei tiko ni yago i Karisito, nodra bula na nomuni lumuti, keimami mai duavata na siga levu nikua. Keimami sa lesu vata tiko na nomuni kaukauwa kei na nomuni vakacegu duadua ga na neimami Kalou. Vinaka vakalevu na nomuni rogoca na masu. Keimami cuva na masu ena vakavinavinaka. Sega tale e dua na yaca keimami ena vakatusa. Na yaca mana, yaca qaqa, yaca dina talei ni Luvemuni ga o Jisu, na neimami Turaga, neimami iVakabula, sorodonu talei dina e dua bau ga. Amen, amen, amen. Vakasausautaka sara na Kalou na yakavi nikua. Vakasausautaka vakavinaka na Kalou na yakavi nikua. Vuki koya tiko sa mo luluvi koya. A suka tiko na noda lotu. Kerea me taura sobu tale mada na idabedabe. Vica ga na ka au gadreva meu via tauca na yakavi nikua. Wawa toka ga vale na worship team. Au via tauca tiko ga na siga levu nikua na dua na vosa ni vakavinavinaka. Ena vuku i keimami kece sara na italatala qase, liuliu ni community, keimami tiko na yakavi nikua. Au kila ni lelevu era lako tiko mai na yakavi nikua, era lako tiko mai na veiyasai Upper North Island. Tou vakavinavinakataka na Kalou. Sa oti tiko na sota mai na Upper North, mai vakayacori oqo na sota na Mid North. A qai vo tiko na lako sobu ena Lower North. Au via mai taura tiko na gauna oqo vei keimami na turaga na qase levu, via mai taura tiko dua na vosa ni vakavinavinaka vei kemuni. Ena vuku ni nomuni vakaio mo ni solia na nomuni gauna. Keimami kila ni sa tukuna tiko, qai vakadua ena dua na gauna mo ni dede ena dua na matanitu. Dua na ka na kena tarai keimami tiko. Keimami kila ni keimami kalougata vakalevu. Keimami levu vei keimami, keimami dau muri kemuni tu ga na Facebook beka. Na ivunau era biuta cake tu na, o ira na gone na gauna nikua. Keimami sa mai raici kemuni tu na mataka nikua. Levu vei keimami qai raici kemuni vakadua. Ia via gusuki keimami na veitacini vakayalo keimami tiko na mataka nikua ena vakavinavinaka levu. Keimami kila ni na vakabalavutaki tiko na bula. Ka levu sa via cakava tiko na Kalou vei keimami na gone iTaukei keimami tiko qo e Niusiladi. Sa dua na draki keimami sa toso vata tu kina. Keimami kila ni qo sega ni qai kena itekitekivu, qo sega tale ga ni kena icavacava. Dua na ka sa vakarautaka tiko na Kalou me keimami rawa ni mai vakaraitaka tiko ena vanua oqo Aotearoa se o Niusiladi. Na Kalou vinaka eda ciqoma, o ira na ciqoma noda qase, me sa na vakaio tu kina, me ciqoma kina na itukutuku e veitalia mai kina na Kalou vei kemuni na siga levu nikua. Ni tiko sobu kina na gone turaga na qase levu, na General Superintendent ni Soqosoqo Lotu All Nations Christian Fellowship. Ena vukudratou kece sara na veitacini vakayalo, na italatala qase tiko nikua, au kila ni tiko na New Methodist na bogi, tou tiko na Wesele beka, Kingdom, na vica tale na tikina ga i Karisito. Ena vuku i keitou na veitacini vakaitalatala qase, All Nation Christian Fellowship qo e North Island taucoko. Mai via tauci tiko e dua na vosa ni vakavinavinaka levu sara vei kemuni. Sa vakanuitaki tiko ni keimami na qai dau nanumi tiko mai na veigauna ni na vakaitavi tu kina na vuvale oqo e Rotorua, Bay of Plenty, ratou na tiko mai cake na veigauna kece. Me keimami kila, keimami sa na tu tale ga e yasamuni, keimami dau nanumi kemuni tiko ena veiqaqi ni masu me na vakabalavutaki tiko na bula ena kaci e kacivi kemuni kina na Kalou. Ni tiko sobu kina, mai dua tiko na vosa ni vakavinavinaka sa sega ni balavu vaka tiko ena kena levu. Dua mada na noda vakasausau levu sara vua na Kalou ena siga levu. Au sa na solia na gauna oqo vei talatala qase Tuseva, mata dua na ka via vakaraitaki. Au kila na ivakasigalevu beka sa vakarau tiko mai muri ya. Sa dou na rai, dou sa na boici tiko vakalailai eso na ibui ni lovo. Na form, na prayer request form, a toka ya vei mataqali katuba. Ke o gadreva na ka au a vinakata tiko mai na noa, tolu na ka au a sa cavuta vua na Kalou, ya na kena form. Qai toqa ga kina, era na lai masulaka tiko na turaga na qase levu na bogi nikua, ena bera ni ra na gole sobu, sa toka kina na kena form. Ni qai vakalewena, na oti ya na qai lai tiko na timi me na masulaka tiko na nomuni kerekere. Ya beka ga vica na itukutuku, sa suka na noda lotu nikua, vakalougatataki keda vata na Kalou. Da veilomani vakalevu, kua ni cata e dua, me vaka na itukutuku sa rogo tiko nikua, Jisu ga e dua ga na yaca. E? Koya ga na yaca era na tekiduru kina na duru kece. Vakalougatataki.